الله أكبر، الله أكبر. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Киназда Аллагьас къудабиги ханжан нилъер мажлис буго, гьанже кигӀан хӀалакаб заман бугонаниги, кигӀан нужер гьабулеб жо бугонаниги, кигӀан адаб тун абунаниги, гьанже нилъ гьаниб данде ракӀарана, гьаб жо нилъеца шукру гьабиялъулги, тавбу гьабиялъулги. Гьав нилъер жиндир баракат щваяв, гӀуриса кӀудияв цӀар гьаб мажгиталъе кьейги. Гьеб лъабабго, гьеб жо данде гьабун, гьабулеб мажлис буха нилъер гьаб, дица цо гьитӀинаб жо назмуялдалъун цӀалун тела нужее гьанибе, хутӀараб гьитӀин махӀанца байбихьиларищ гьалъул гьабулеб жо. Гьев вокьун данделъун мажлис гӀунцӀулел, салам нижер рахъалъ нуж киназдего, нужер бахъанщинаб гали хӀатӀ рикӀкӀун хӀал кӀолев Аллагьас мунагь чураги. Гьанибе рещтӀараб ТӀагьаясул нур тӀолгоязул рекӀелъ цӀадлъун чвахаги, халкъ иршад гьабизе ижаза кьурав ХӀасан афандиясул божарав маъзун. Рохун тайги нуж, диналъул вацал, досул манакъибал рицине жакъа данделъарал, баркат щолебщинаб иш бишаялъе щвайги нужее гьунар дагьабги цӀикӀкӀун. Дуйналалъул рокъов лъикӀав чи вокьи лъикӀаб агьлуялъул тӀабигӀат буго. ТӀаде гьелги рокьун гӀунцӀараб мажлис гӀаршалде щвезегӀан нуралъ гвангъула. Нилъеца адабгун ахӀи банани, ХӀабибги вачӀуна мажлис баркизе. Кавну жиндие гӀоло бижараб ТӀагьа, гьевги гӀахьаллъани, гьай, машааллагь, Абу-Бакар, ГӀумар, ГӀусмангун ГӀали, Расуласул хьолбохъ жал камуларел, мажлис берцинлъизе гьудулгун цадахъ гьелги рачӀуниле барка нужее, накъшубандиязул силсилаталда Сиддикъун Акбаргун цадахъ рачӀунел, цинги шазалиял бищун хӀеренал машаихзабигун ГӀалигун щолел, ШафигӀасда жедер иттисал бугел, силсилаталда гъорлъа рахъун кколарел, Расул гӀахьаллъарал мажлисаздаги жеде-жедер макъам эзул букӀунеб, гьединал мажлисал руги бакӀ лъазе ракьалда хьвадулел малаикал ругел, мажлис батун хадуб эз ахӀиги бан, амлаказул боял ине рещтӀунел. Гьеб данделъиялъул гӀахьал чагӀазе гӀаммаб дугӀа-алхӀам эзул букӀунеб, дозул дугӀаялде гъорлъе ккарав чи гъуфран щвеялдаса махӀрумлъулареб, мавлид ахӀулезул хӀузур цӀунизе хӀалкӀун жигар гьабе, гьаб макъсуд бугин, салат бутӀулелъул цеве эхетун АхӀмад вугевилан хивалги букӀа, хварал нилъер ракӀал чӀаго гьарулел, чӀалгӀинчӀого баче хирияб зикру, зулматал рухӀулеб нафсуги исбат, мухӀкан гьабун абе гъафлат гьечӀого, нафиялъе бугеб ла эхеде цӀай, исбаталъе бугеб гьа рекӀелъ лъабе, гьаб куцалъ лапс абе, магӀна хал гьабе, мазкур рехсолелъул натижа лъала. Шамил имамасул гьаб давлаталда дин чӀаголъагиян дугӀаги гьабе, досул нухги бичӀчӀун тӀаса бищизе, тӀолго гӀолилазе тавфикъги гьаре, рохалил мажлисал гӀунцӀулелъул нуж гӀумруялъ хутӀаги, фатрат ккечӀого, фитна бекьулезул макруялдаса бусурбанаб миллат цӀунун хутӀаги, нужер кумекалде хӀажалъи цӀакъал факъирал нижеги дугӀа кӀочонге, дугӀа муъминасул ярагъ бугелъул барашуге гьелда, диналъул агьлу. Аллагьас тавфикъ гьабеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер гьабулелъун бугеб гьаб мажлис, гьаб мажгит рагьи, цинги баракат бугелъун букӀаги, нилъер гьаб мажгитги жинда жаниб гӀибадат гӀемераб, гӀамал гӀемераб, тӀаса загьир къачӀараб гӀадин батӀин къачӀазе нилъее тавфикъ кьураб букӀаги. Жакъа гьаб нилъер данделъиги, цинги Аллагьасул рахӀмат цӀобалалъун, метерисеб къоялъ Аллагьасул авараггун, гьесул ирсилалгун, вализабигун цадахъ махӀшаралда ливаул хӀамдалда гъоркь данделъиялъе сабаблъун букӀаги. Цинги нилъер цере гьарун араллъун ругел киналниги квешал данделъаби, мажлисал, гӀахьаллъаби чуриялъе сабаблъунги ккайги, хадуб-хадуб нилъеца тавбу гьабиялъе, нилъ Аллагьасде руссиналъе, цинги нилъеца бацӀцӀадаб ният-къасдгун нилъ Аллагьасде руссиналъе сабаблъун ккайги гьаб нилъер данделъи. Мажгит, цинги Аллагьас лъикӀаб мажгит бан буго, Аллагьас къабул гьабеги, аза-азариде бахинабун, лъица гьабун батаниги, цо капекалдалъун гьабунаниги, черхалдалъун гьабунаниги, гъурщидалъун гьабунаги гьабураб кумек, цинги Аллагьас нужер киназего къабул гьабеги, къабул гьабиялда щаклъиги букӀунаро, щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб цинги къабул гьабулилан аварагас нилъеда абун бугелъидал. Цинги гьеб мажгитал раялда хурхун, гьел кӀодо гьариялда, гьел гӀуцӀиялда хурхун, Аллагьас Къуръаналдаги буго аят рехсон: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, Аллагьасул мажгитал ралила Аллагьасдаги божулел, къиямасеб къоялдаги божулел, жодоца какги балел, закатги бахъулел, цинги Аллагьасдаги хӀинкъулел гӀадамаз. Гьедин гьабунани гьел Аллагьасда аскӀор тӀоритӀарал чагӀаздаса рукӀиналде ккол бугилан. Цинги гьединлъидал, цинги иман гьечӀев чияс мажгит балищха, цинги Аллагьас къабул гьабеги барас гьабурасул гьабураб гӀамал. Гьанже гьеб мажгит баялъул хӀакъалъулъ хиралъи, гьелъул хиралъи бицун, цинги Къуръаналда гьеб аят бачӀараб гӀадин аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кигӀан дагьаб бугониги гьабуралъун бугеб гӀамал, гьеб мажгит балаго, гьеб жо буго, муъминчиясул гьабуралъун бугеб гӀамал Аллагьасда аскӀов цинги тӀадегӀан гьабулеб жо. Аварагас абулеб буго хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиясул гьев цевеса ун хадусала гьесда нахъ бачӀунел, нахъ гӀунтӀулел гӀамалалдаса бугила, гьес малъун тараб, гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизабун таралъун бугеб гӀилму. Ялъунани гьес тарбияги кьун нахъе таралъун бугев лъикӀав вас, ирсалъе тараб цӀалулеб Къуръан, ялъуни гъочияс бараб мажгит. Цинги гьединго нухлулал сапаралда ругел чагӀи жанир руссинаре баралъун бугеб рукъ, бахъаралъун бугеб лъим, цинги жиндирго боцӀиялдаса бахъаралъун бугеб чӀаго вукӀаго, черхалда сахлъи, къуват, бажари букӀадголъун жинца кьуралъун бугеб садакъа, цинги гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьеб мажгитазе расход гьабиялъул хӀакъалъулъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгит баялъул гьелде харж гьабиялъул хӀакъалъулъ, аварагас абулеб буго, щив чи вугониги Аллагьасе гӀоло жинца мажгит барав, цо къадако милъир щуялъул буссинагӀанасеб бугониги, гьеб гьитӀинлъиялъул гъаят абулеб бугоха, цинги гьев чиясе Аллагьас алжаналда рукъ балилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьагъадигӀанасеб милъир щуялъул буссинагӀанасеб мажгит букӀунарелъидал, гьагъадигӀан гьитӀинаб бакӀ букӀуниги, гьитӀинлъи гьитӀинаб букӀуниги, кигӀан дагьаб букӀуниги, квер-бакъи гьабурани мажгиталъе, ракьун букӀаниги, мал расход гьабун букӀаниги, гьев чиясе Аллагьасда аскӀоб букӀунеб даража загьир гьабун абураб жо буго гьебха. Гьанже гьеб мажгит баялъул хӀакъалъулъ цинги бугеб хиралъи бицун хӀалкӀоларел руго хӀадисал жалха. Гьанже нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, загьиралда нилъеца мажгит банги буго, къачӀанги буго, гьанже аслияб мурад букӀине ккола нилъер гьаб мажгит батӀиналдаса къачӀай. Гъоб Аллагьасул аяталда абураб: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر» абураб аяталда гъоб мажгитал гӀуцӀулел абураб магӀна, цинги загьирияб магӀна гуреб, гъолъул хӀакъикъаталда гӀемерисел гӀалимзабаз жинда мочӀо гьабулеб абулеб рагӀи магӀна буго гъолъул гӀибадаталдалъун гӀуцӀулел абураб, жани игӀтикафалдалъун, жамагӀат какалдалъун, гӀибадаталдалъун гӀуцӀулел. Гьединлъидал цинги бищун гьаб буго загьиралда бугеб жо, амма напсалъги нилъ нахъе чӀолеб, шайтӀаналъги нахъе чӀолеб, цинги нилъее гьабизеги захӀматалъун бугеб жо буго жамагӀат какалдалъун гьаб мажгит гӀуцӀи. Гьеб жамагӀат какалдалъунги, игӀтикафалдалъунги, хатму салаваталдалъунги, тадрисалдалъунги гьаб мажгит гӀуцӀулеб гьечӀони, гьелдалъун нилъеца гьаб мажгит цӀи гьабичӀони, диналъул вацал, гьаб нилъеца гьабуралъун бугеб гьаб хӀалтӀи гӀадада хола. Гьаб цинги гьабураб бихьараб къоги, чвахараб гӀетӀги, гьабураб боцӀулаб расходги гӀенетал гӀадада инчӀо букӀине, диналъул вацал, нилъеца кӀвар кьезе ккола гьаб мажгит гьанже жамагӀат какалдалъун, хатму салаваталдалъун, тадрисалдалъун гӀуцӀиялде. Гьеб буго аслияб мурадго гьелдаса. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъее Аллагьас аскӀоб батулеб куцалда, цинги гьеб жамагӀат какалдалъун гьеб, цинги мажгит гӀуцӀизе. Хадубги гьаб жамагӀат какалъул хиралъи нилъеца гӀемералъун бугеб, нилъеца кӀвар гьабичӀого толелъун бугеб жо буго гъоб жамагӀат как, нилъеца жамагӀат теялъеги, цинги рузман теялъеги, диналъул вацал, гӀузраби цого руго. Нилъеца пикри гьабе, жамагӀат как нилъеца цо гӀиси-бикъиналъун бугеб хӀалтӀи-пишаялде руссун рукӀун, нилъеца рехун тола буго цӀахӀако. Цинги рокъоса гӀемеде цо дуехун анехун вуссун, цеве квин тӀахьлъунаниги, квин гьабула вугонанигицин, ялъунани цогидалъун бугеб, хур бекьула вукӀаго, къед гьабула вукӀаго, нилъеца гьаб жамагӀат как тола кӀварго гьабичӀого. Амма рузманалде нилъ лъуна. Рузманалъеги, диналъул вацал, жамагӀат какалъеги гӀузраби цо руго, гьединлъидал гьеб жамагӀат какалъул кӀвар цинги рузманалъул гьабулеб гӀадин кӀвар гьабизе ккола. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги мажгиталъул мадугьаласул как дила малъуларила, цинги мажгиталъулго ругел абураб буго цо хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги жакъа мадугьаллъила абураб жо чӀезе ккани, шаригӀаталда рекъон 40 рукъ бихьизабулеб мажгиталъул ункъаб рахъалдехун. 40 рукъалъ нилъер магӀарухъ, 40 рукъалъ мажгиталдаса рикӀкӀад вугев чи нилъер магӀарухъ гьитӀинаб росабалъул жакъа къоялъ букӀунаро, диналъул вацал. Гьединлъидал гьеб жамагӀат как цӀакъ кӀвар бугеб жо буго. Цинги жамагӀат теялъе ругел гӀузраби гъол, цинги гъол руго, иншаллагь, гъолги рицина дадаккун, гьабсагӀат цо-цоккун нилъеца гьаниб гӀемер кӀалъазе чагӀи руго, гъозе рагӀи кьела, гьоркьо-гьоркьо цо-цо назму цӀалун, цинги гьоркьо-гьоркьо цо-цо хиралъи бицун, цинги гьедин гьанже нилъеца рагӀи кьолеб буго, цинги нилъер гьобол, цинги Гумбет районалъул имам Юнуси. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял вацал, дицаги ракӀ-ракӀалъ рохел цадахъ гӀахьал гьабула, загьир гьабула, гьаб кӀудияб гӀид буго нилъее гьадинаб берцинаб, гьадинаб гӀатӀилъиги бугеб мажгит Аллагьас кьураб, гьелъие базе санагӀалъиялъ чагӀиги кьураб, цинги возможностьги кьураб. Нужер имамас абухъе, районный имамас, гьав иман бугев чияс гурого гьадинаб жоялдехун, Къуръаналдаги абухъе, Аллагьасдехун рокьи бугев чияс гурони гьеб гьабилищха? Гьабурасул азар-азар бахиниги гьабеги Аллагьас. Гьединго цинги гьаб мажгиталда жаниб гьаб байгун цадахъ, гьаб лъухьиз кканиги, бацӀцӀиз кканиги, жаниб батараб цо гьитӀинаб мусор гӀанс жо батаниги, гьеб жо нилъеца гъоб щивас рацӀцӀалъи гьабиги, гьебги ккола гьединго гъоб мажгит къачӀаялдасан. Доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун, нужер рагьу-махӀугийин абун, цинги цебе бакӀалги нужеца рацӀцӀад гьарейин абун, жугьутӀаца гӀадин чорокго тогейин абун. Гъоб нилъеца цӀаргӀаги чуранани, посудаги, цинги рагьу-махӀуги бацӀцӀад гьабунани, нилъее тӀаде баракатги ризкъиги бачӀуна. Гъоб буго цо рукъалда хурхараб, тукада хурхараб, мажгиталда хурхараб, гьеб вообще кӀвар бугеб гьечӀищха? Аллагьасда аскӀоб нилъееги кутакалда пайда бугеб. Гьелдаго цадахъ нилъеца мажгитал жаниб цӀодорлъи гьабизе кколеб жо буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, дуниялалъул хабар бицанани, нилъер кӀоларо, нилъер гьаб буго мацӀ бищун нилъер контроль гьабизе захӀматаб жо. Цинги хӀайваналъ хер кваналеб гӀадин, цӀулалъ, цӀаялъ цӀул бухӀулеб гӀадин, хӀайваналъ хер кваналеб гӀадин, нужер гьаб лъикӀаб гӀамал бухӀун унейилан абун. ГӀилмуялъул мажлис буго нилъер гьабги. БукӀа мажгитал букӀа, мажгитал бакӀ букӀа, гӀилмуялъул мажлисалда чи хвараб бакӀ, цинги Къуръан цӀалулеб заманалда, как ахӀулеб заманалда нилъеца хадиде руссун, дунял хабар бицани, лъеберго соналъул гьабураб гӀамал бухӀулебги буго. Хасго бищун хӀинкъи бугеб жо буго, как ахӀулеб мехалъ нилъ гьаб какие жаваб гьабунгутӀи. Нилъеца цинги цо интересный хабар букӀуна, гъоб гьоркьоб течӀого бицуна, гаргадулеб букӀуна. Цо-цо бакӀалъ буго, как ахӀулеб заманалда нилъ гаргадани, хабар бицани, рухӀ мекъ бахъиялда, иманалда гьечӀо бахъиялда хӀинкъи бугилан абураб бакӀги буго. ЦӀакъ цӀодорлъи гьабизе кколелъулги. Жаб шукруялъул мажлисги бугелъул, Гьоб Аллагьас Къуръаналдаги абулеб бугоха, нужеца шукру гьабуна, дица нужее нигӀматал цӀикӀкӀин гьарин абунха. Гьаб кӀудияб нигӀмат буго нилъее, жакъа сверухълъиялда балагьараб мехалъги, дуниялалда ккунеб жо балагьараб мехалъги, кӀудияб рахӀмат нилъ цӀунун руго Аллагьас. Нилъго лъикӀал гуроха, гьеб лъалеб жо буго. Гьединго ГӀуриса кӀудиясул баракат шапагӀат, гьесул цӀаралда бугеб мажгитги, нилъее жакъа рахӀматлъун ругел устарзабиги, вализабиги, шайихзабиги, гьезул баракат дугӀаялъ буго нилъер гьаниб цӀун. Гьоб Аллагьас абулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца абе, авараг, дица нужехъан ажру, я гӀарац, я щибниги гьарулеб гьечӀо, дица нужехъе дин щвезабиялдалъун, авараглъи щвезабиялдалъун. Жибго дир гӀагарлъи бокьайин нужее, дир наслу бокьайин абун буго. Аллагьас гьедин малъулеб, амру гьабун малъулеб буго. Аварагасул наслу чагӀи руго чӀахӀи чагӀи. Жакъа нилъер муфти кӀудиявги, муфтиги устарги вукӀинго цадахъ прямой аварагасул наслу чи вуго. Гьеле гьел рокьиялъулъги, гьезул адаб цӀуниялъулъги, гьез абураб жо гьабиялъулъги буго нилъер талихӀги. Гьединго бугелъулха къамалда гъорлъ: «بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». صدق الله العظيم. Гьаб халкъалда гъорлъ бугеб жо Аллагьас хисизабиларила, гьаб халкъалъ жалго гӀамал хисун гурони. Нилъ берцин ккваданани, нилъедаса нахъе нигӀматги босуларо. Нилъ цинги гӀасилъабазда, мунагьалда, къваригӀел гьечӀелда, цинги дужа гьабичӀони шукру гьабунагӀан нилъее Аллагьас жеги тӀаде цӀикӀкӀине гьабула. Гьединго цо дагьаб, гьаб цо гъиратин абураб жо букӀуна гъоб, нилъ бицун тела цо къиса, ккараб жо, гъоб кин бугониги, нилъер Аллагьасда вацӀцӀимахъинги кошо жо, сверухъ ккуни бугони. ЛъикӀаб жоялъ рохел загьириги Аллагьасул разилъиги букӀине ккола. Ва ИхӀяалда буго гъоб имам Гъазалияс бицунеб, ГӀиса аварагасде, гӀалайгьиссалам, Аллагьас амуха, тӀолабго гьаб зоб ракьалдаги бугеб, зобалдаги ракьалдаги бугебщинаб Аллагьас бижарабщин жоялъ гьединго гӀибадат дуца гьабуниги, жиндие гӀоло ццимахъинги, жиндие гӀоло рохиги гьечӀони щибниги гъолъ пайда гьабиларин дуйин абун. Ва ГӀабдуллагь бин ХӀудафатин абун вукӀун вуго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалдаги Шамалдехунги витӀун бергьенлъаби росулев, гьединго ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу, гьав румазул, кӀуди-кӀудияб боял рукӀана гъо румазда, гъозде данде бетӀерлъун витӀун вукӀун вуго гъов, ГӀабдуллагь бин ХӀудафат. Гьаб заманалда цинги цо ралъдалда гъоб асирлъун ккун вуго гъов, Гьеракъилин абун румазул ханас. Асирлъун ккураб мехалъ цинги гъов цевеги ахӀун гьасде абун буго, дуца гьаб ислам дин те, христианство босе, дица дуе гӀемер гӀарац абун буго гъосде. Гъос абун буго, къабул гьабуничӀо гъос. Жинца дин ислам хисуларин. Гьас абун буго, жинца, ханас абун буго, жиндир яс кьелинха. Гьеб мехалъги кьурун гьечӀо. Гъос абун буго, жинца жиндир ханлъиялда мун ващадавин, гӀахьал гьабилин ващадавин. Гьеб мехалъги гъов кьурун гьечӀо. Гъос абун буго, дуца гьаб дурго бугищинаб бечелъи кьунаниги, гӀарабазул бугищинаб дуниялалъул бечелъи кьуниги, цо лахӀзаталъ чин жинцев исламалъе къуруларин абун буго ГӀабдуллагь бин ХӀудафаца. Гьанже гъодин цо хасав, гъодин чи вихьараб мехалъ гъос цинги, дос жаниб тӀамун бугоха. Лъабго къоялъги жаниб тӀамун гьелдаса цӀикӀкӀун, гьанже вакъа цоло вукӀиналъ гъо, вакъа я кванай жо кьечӀого, я лъим кьечӀого. Гьеб мехалъ гъос гъосда цебе жиндирго чагӀиги ритӀун, доб бохьонил гьанги гӀаракъиги лъун буго, вакъа цоло вучесда. Гъос цо капля, цо къатӀра гъолъул гьекъон гьечӀо, я бохьонил гьанда хъван гьечӀо. Гьанже гъоваги гъов къуркьичӀеб мехалъ, гъов цинги къвакӀун исламалъул гьалда чӀараб мехалъ, гъов къватӀив ахӀун, къватӀив ахӀараб мехалъ гъос абун буго, мун вакъа цоло чи, дуца щай гъоб бохьонил гьанги гъоб кваначӀеб, гъобги гьекъечӀеб? Гъос абун буго, жиндие диналда рекъон, рухӀ хвасарабиялъе ихтияр букӀун батананиги, дагьаб жо гъоб кваназегиха. Жинца кваначӀин гъоб, бусурманав чияс цинги гъоб квананин абун дур ракӀ бохичӀого букӀинеги. Дун хваницин. Гьедин къвакӀун чӀун вукӀарав гъов диналда. Гьанже гъосда бичӀчӀун буго щибниги гъоб гьабизе гъосие, гьанже гьас абун жинца мун чӀвазе вугинха. Дуца чӀвайин абун буго, дуца чӀваниги жинца всё равно дур условиялда вачӀунарин. Гьанже гьас цинги гьав хӀободаги вухьун, вухьинав ГӀабдуллагь бин ХӀудафатде цинги гъол чагӀи жиндирго церехъаби рукӀиналъ абу жагьулеб, гъол чӀора рехизе тӀамун аскӀоса гӀебеда гъосда щолеб хӀалда. Гьеб мехалъги кьурун гьечӀо. Гьеб мехалъ цинги гъос цинги дов ханас Хиракълица кӀудияб хьагги бачӀинавун, гъоба цӀаги бакун гьализавун буго гъоб хьаг. Гъобцин лъин гьалдизабураб мехалъ гьасда цеве цоги бусурманав асир рехун вуго дов жанив. Цинги гъоб гьаларилъеца цинги гъоб дов рукьби скелет хутӀизегӀан гьализавиларищха гъоб, Гьанже кӀиабилевги вачун, кӀиабилев мусулманчиги рехун вуго. Гьанже лъабабилев цинги гьав ГӀабдулла бин ХӀузафат вачун вуго, аскӀове вачараб махалъ, цинги гьасул магӀу бачӀун буго, хьагида аскӀов вачараб махалъ, гьалдолев гъоб. Гьеб махалъ гъов ханасде хабар щведан буго, гъов гӀоданинха магӀу бачӀани. Вохун вуго гъов хан, гьанже жиндир мурад тӀубалин абун, цинги аскӀов вачӀинавун вуго гъов. Босен дин хисен аму, тен ислам. Теларин аму, къуриларин жо исламалсан. Ва щайинха мун гӀодарав, дур магӀу бачӀун бугин гъов хьагалда аскӀов вачараб махалъ гьаллилеб. Гьас амуго жив гӀодани, жиндир ракӀги къварилъун, цохӀо гурни гьаб дуниялда рухӀ гьечӀолъи. Гьелда пашманлъани. Гьаб рас рикӀкӀун рухӀ бокьун букӀан жиндие дуца гъова рехизе, чӀаго гьавизе, гьагъ гъолъул Аллагьас аскӀобеги даража бихьун. Гьеб махалъ бихьун гъос сунцаги, гъос кьурабщинаб боцӀиги, абулебщинаб жоги гъосул хӀатӀалъ букӀана, гъосул ракӀ, гъолъ боцӀуца гуккичӀо гъов. РухӀцин кьезе гъосда бихьана гъов хӀадурав вуго, гьагъаб кин буго къвакӀун диналда чӀарав гъов, гьанже цинги гъос амуго, кин бугониги жиндирго гьумер къадру цӀуниялъе ханас амуго, гьанже дуца жиндир бетӀералда убач гьабинха. Гьеб жинца мун виччан тилин асирлъиялса. Гьас амуго жинца гьеб гьабилин, жибго жиндирги шартӀ бугин, гьав 300-ялдаса цӀикӀкӀарав гъов бусурбаби асирзаби жибгун цахъ риччайинха дуца. Риччайинхайин амугос. Халкъалъ цебецин гъосул бетӀералда убачги амуго, гьанже цинги гъолги риччалашха цоги асирзаби, цинги гъадин нахъ рачӀунаго цо-цо асхӀабзабизе захӀмалъунги букӀун буго гъобха бусурбабазе гъос убачаби, цинги гъосда гӀайиб гьабулебги букӀун буго. ГӀумар асхӀабихъ, радияллагьу гӀангьу, щвараб махалъ ГӀумар асхӀабас амуго, гъоб сабаблъун гъоб гущинища хвасарги гьавурлъуха. Цинги амуго, щивав мустахӀикъ вугила ГӀабдулла бин ХӀузафатил, радияллагьу гӀангьу, гъоб бетӀералда убачабизе. Гьелдаса жинца тӀоцебе байбихьила абун, убачги гьавун, гьагъадин къвакӀун, цинги кьуричӀого, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаца, имам Шамилица, гьедин жакъа буго, гьанже кида къвар устарзабаца, жакъа устарзабацаги тӀарикъат агьлуги нилъее гьаб дин бацӀцӀад бачӀун цӀунун буго. Иншааллагьу рахӀман, цинги нилъецаги гъоб сундулъги, гъоб Гумбет районалдаги букӀана, нужедаги рагӀун батила, цо цебеги цо Игьали росу буго гъоба. Цо военный жаниб ккун вукӀана гъов, цо лъабгун къой вачун ана, гъоба цо дибирги хисана, нилъер чӀахӀи-чагӀи каникулар чи вукӀана гъов. Цинги Аллагьасго нахъе инавуна. Гьанже гьагъа бакӀалдагиха, цинги гьадин цо-цо бакӀ букӀуна росулъ гъоб. Росу цояв вугила, гӀагарав вугила, къосара чагӀи, вагьабиял. Гъодин танани гъолъи нилъее кинабго жо холеб. Цинги щивас жиндир росабалъги, гӀагаравилан течӀого, вацгӀалилан течӀого, вацилан течӀого, гьагъаб жо, яги гьагъав чиясда тӀад хӀалтӀизе ккола гьагъав чи тавбуги гьавун вуссине. Яги гьагъав чиясда лъикӀа хӀалда росуго бахъун тамихӀ гьабизе ккола, гурони гъоб нилъеда лъала цоги-цоги къварилъаби Унсокол районалда генубги цоги-цоги бихьараб бакӀалда бихьичӀого букӀине. Гьеб цинги бищун опасный жо буго, бищун квешаб равнодушный жо буго, гъов чияс ургъел гьечӀолъи. Гьадин лъикӀ буго, жакъа кванай жоги буго, чехь цӀей жоги буго, дида хъвалаги гьечӀо гьеб балагь, гьеб цо гьенибухъун бугеб жо, дие щибила ккармахалъ, метер гъобаги ккулаго. Цинги нилъеца гьебин гъоб бугеб гъоб, нилъер букӀине ккола гъират. Бищун ревнивый вугила Аллагь. Гьеб цинги диналъулъи нилъер букӀине ккола ревность. Цинги Аллагьас гьединго цинги тавфикъ къуват кьеги, Аллагьас цинги, Аллагьас нафс шайтӀаналъ рикӀкӀадги гьабеги, хӀакъаб хӀакъаблъунги бихьизабеги, мекъаб мекъаблъунги бихьизабун гьелдаса рикӀкӀадгеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь разилъаги. Гьанже гъоб цо СагӀид устарасул назмуялдаса цо гьитӀинаб жо тӀалила нилъее баракаталде букӀине, цинги лъималазе тарбия кьеялда хурхараб жо. Гьаб заманаялда, диналъул вацал, бищун кӀвар кьезе ккараб, бищун нилъее къваригӀараб жо буго нилъерго гӀумруги, цинги исламияб хьвада-чӀвадиялда инчӀого, цинги нилъ цӀакъ тохго мугьмалго руго диналда жанирха. Гьединлъидал цинги дин исламияб тарбия кьеялда хурхараб цо СагӀид устарас назму цӀалила баракаталъе букӀине жанирха. ЛъиягӀлъизе течӀого бачӀунеб гӀел куцизе кумек хӀажалъун бугин, хӀалкӀорас кӀвараб гьабе. КӀвар гьечӀого киназго гьеб хӀалалъ риччан тани, хӀисаб гьабе умумул, лъималазул щиб кколеб. Ккараб букӀунебилан ургъел тун нилъги чӀани, умумузда тӀад бугеб хӀакъалда щиб гьабилеб? ХӀакъги дида тӀад гьечӀин, гьебги дида лъаларин, абулевлъун ватани, таллагь, мун мекъса вуго. Къиямасеб къоялде инкар дур батичӀони, дуниялалда гьабураб гьениб дуда батула. Дуца квер хьвагӀун тарал лъималаца гьеб къоялъ гьас нижеда малъичӀин мун вихьизе гьавула. Мунги жужахӀалъув ун жалго хвасарлъиялъе жигар бахъун хӀалкӀвараб гӀамалги гьез гьабула. ГӀумру жагьиллъуда ун гӀажизлъарал умумул исламияб диналда наслаби ругьун гьаре. ГьебгӀан нужер унтуе рекъараб дару гьечӀин, дару тӀалаб гьабизе боцӀуда барахщуге. БоцӀийищ нужер холеб, харжищ нужер бахъулеб, рушватищ кьезе кколеб, вас вугони гӀоларищ? ГӀелму цӀалараб наслу нахъеги тун хвеялда, хасго гьаб заманалда инсуе щиб бащалъилеб? Эбел-инсуца гурищ лъимал лъугьинарулел, насраниял, ягьудал, гьелде нуж кантӀуларищ? Гьаб жагьилаб хӀалалда гӀумру нилъергоги ун, наслабиги хвезе тун хвезе нилъ рекъон ругищ? Къурушалъул хал гьабе, хӀанчӀи билагьулеб куц. ГӀанкӀабазул гӀан гьунар гьечӀого нилъ бегьилищ? Нилъеда гӀадин таклиф дозда тӀад букӀарабани, доз жужахӀалъув ине цо тӀинчӀ биччалароан. Аллагьас тӀоритӀулеб гӀамал хасият кьеги, гӀелмуялъулъ бичӀчӀилъун шаригӀат гьуинлъеги, ШафигӀасул нух кквезе тавфикъ даим гьабеги, тавбатун насухӀалда рухӀ босе хъван батаги. Амин. Гьанже гьаб СагӀид устарас гьаб назмуялъ жаниб аварагасул хӀадисалдаса босараб буго кинабниги жо. Къиямасеб къоялъ, диналъул вацал, бищун кӀудияб мунагь букӀунилан абулеб буго чиясул жиндир лъимал, хъизамал, наслаби жагьилаллъун рукӀин. Жакъа нилъеца нилъер лъималазда малъичӀунани паризаяб какги, кӀалги, хӀалал-хӀарамги, гӀадамазда гьоркьор рукӀа-рахъинги, исламияб тарбияги хьвада-чӀвадиги, метерисеб къоялъ аварагасул хӀадисалда рекъон, цинги лъималаз абулила, хӀисаб-суалги гьабун, лъикӀа квешаги борцун, цинги квараниса квегӀиса, цинги кагъталги кьун, жалго гьалаглъизехъин ругин рихьараб мехалъ, аварагасул хӀадисалда рекъон абулеб буго аварагасул хӀадисалъ, нилъ рихьизарулила нилъер лъималаз, гьасда, гьав инсудаса босе къисас, гьас нижее кваназеги хӀарамаб кьуна, ретӀизеги хӀарамаб кьуна, нижеда какги малъичӀо, кӀалги малъичӀо, закагӀат-сахӀги малъичӀо, исламияб адаб, тарбия, хьвада-чӀвадиги малъичӀо, гьас гьеб жо малъун букӀарабани нижеца гьаб жо гьабилароан. Ниж Аллагь дудасаги хӀинкъараб, дур как-кӀалалъе шаригӀатги ккурал, аварагасул нухги цӀунарал, рацӀцӀадал наслабилъун рукӀинаанин, абулила лъималаз. ЧӀужуялъ абулила, гьав росасаса босейин къисас, гьас лъикӀа квеша малъичӀин, кваназе хӀарамаб кьунин абун гьал лъималаз абураб жо чӀужуялъги абулила. Гьединлъидал аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, бищун кӀудияб мунагь, чи Аллагьгун дандчӀвалеб къиямасеб къоялъ жиндир лъимал-хъизамал жагьилал рукӀин вугилан абун. Аварагасул цоги хӀадис буго, кинавниги чи вехь вугила, кинавниги чи жиндир рехъалалъа цӀехезе бугев вугилан абураб хӀадис. Нилъеда лъала, магӀарухъги гӀи-боцӀул агьлуялда лъала, мегӀер гӀалахалда гӀи-боцӀиялда витӀарав вехьас цебеса жо хун батаниги, тӀагӀун батаниги, бацӀцӀа жо чӀван батаниги, хъвечӀого кабурго хун батаниги, боцӀул бетӀергьанас гъов чиясдаса хӀисабги гьабун, цинги рииялъул ахиралда хӀисаб-суалги гьабун, гъов чияс бецӀизе ккани, тӀагӀун батани бецӀизабун, цинги гъов чиясдаса жавабчилъи тӀалаб гьабулелъи. Харж кьечӀого тунги гьавулелъи. Гьадинго нилъги кинавниги чи рос жиндир рокъорго чӀужуялъул лъималазул жавабияв вуго, диналъул вацал. Росдал бегавул, росдал имам жиндир росулъги жамагӀаталъул жавабияв вуго. Хъизамалъул кӀудияв чи, тухумалъ жани кӀудияв чи жиндир хъизамалъ жани кӀудияв вуго, жавабияв вуго. Нилъеца цинги гьаб гӀалахалда биччараб боцӀи гӀадин, нилъеца нилъ риччан тун нилъее гӀоларо. Жакъа нужеца пикри гьабе, диналъул вацал, Адам авараг, гӀалайгьиссалам, вижараб къоялдаса нахъе жакъа къо щвезегӀан, нилъедасаги рахӀаталда, дуниявияб магӀишаталъухъан рахӀаталда бугеб къавм букӀун гьечӀо. Цере заманаялда рукӀарал ханзабаздасаги рахӀаталда ругел жакъа. Ханзабиниги цере рукӀун ратила, цинги жиндир гьаб нилъер, жиндир вилаятал жанибе, хӀукуматал жане дов кӀанцӀила, ав кӀанцӀила абун цӀодорлъи гьабизе ккол. Жакъа гӀурус хӀукуматги Аллагьас тӀамун гьез нилъ цӀунунги руго. кваназеги буго, ретӀизеги буго, цебе ханзабазе букӀинчӀеб гӀадинаб жаниб чӀолеб бакӀги буго, тӀаретӀулел ретӀелги буго, жакъа чӀахӀиял 70-80 сон барал чагӀи нилъер гъорлъ ругел, гьезул заманалда букӀинчӀеб букӀараб ракъи-къечги, ратӀлихълъиги гьеб жоги нилъер гьечӀо. Бокьаралъе рахун машиналда рекӀун ине, цинги рачӀине, жо рокъоб жаниб, цинги печ бакичӀониги хинаб рукъ, риидал гьогьомаб рукъ, цинги хасало хинаб рукъ, гьеб условие буго, цинги рокъоса нилъер умумузул букӀараб гӀадиналъун бугеб хӀукуматалъ хӀалица рачун хӀалтӀизабулеб жо нилъер гьечӀо, выселить гьабулеб жо гьечӀо. Нилъеца пикри гьабе, нилъер сверухъ ругел Россиялда жанир ругелгицин республикабазул пикри гьабе, нилъер Дагъистаналда гӀадин рахӀаталда бугеб къавм бугищали. Чачаназул гьабе пикри, ингушазул гьабе, гъозда щиб къо бихьарабали пикри гьабе нужеца. Жакъа нилъ, нилъер жанир ругел кӀудиял чагӀазул баракаталъ, гӀажаибаб гӀатӀилъи буго нилъее. Гьаб жо нилъее гуккилъун букӀине бегьула, диналъул вацал. ХӀалбихьизе кьураб букӀине бегьула, диналъул вацал. Аллагьасул макруялда божи, гьеб жо кӀудияб мунагьалдаса буго, кӀудияб мунагьазулги бищун кӀудияб мунагьалдаса бугилан абулеб буго Аллагьасул макруялдаса божи. Нилъее, мисалалда, доба магӀарда аялъулани бокьоб хьихьараб, кьара гьабун хьихьараб оц. ГӀорцӀизегӀан кормаги бан, херги бан, лъинги кьун багъаризе течӀого рахӀаталда хьихьун букӀуна оц. Амма гъолда лъала букӀунароха хадув жиндие букӀине жо жиб хъвезе букӀин. Гьагъадин, гьаб оц гӀадин нилъ рукӀине бегьилищ? Нилъ Аллагьас гӀакълу лъай кьун буго, жакъа нилъее гьаб гӀатӀидаб дуниялги кьун буго. Аллагьасул рахъалдасан зоб-ракьалъги, бакъ-моцӀалъги, хӀутӀ-хъумуралъги тӀаде босичӀеб аманат. Аллагьасул шаригӀатги нилъеца тӀаде босун буго. Цинги гьеб боцӀи гӀадин хъвезехъун, хвезехъун тӀаса ун тӀубал чагӀи нилъ гурелъидал, нилъа хадур дандчӀвазе кӀуди-кӀудиял хабалъги, махӀшаралдаги, сираталдаги, мизаналдаги кӀуди-кӀудиял хӀинкъабиги дандчӀвазе ругелъул нилъеда, диналъул вацал. Нилъеца къваригӀун буго нилъер наслаби куцизе. Нилъецаги цо-цо 15, 20 минут исламияб дин лъай тӀалаб гьабиялде буссинабизе. ГӀелму тӀалаб гьабулаго хваралъун вугев чи, гьев чи шагьид, 100 шагьидасул кири бугилан абулеб буго гьев чиясе. Цинги жакъа нилъее гӀажам мацӀалда, диналъул вацал, бокьани гӀурус мацӀалда, бокьани гӀарабалъ бокьараб къагӀидалда нилъее гӀелму тӀалаб гьабизе ресал кьун руго, тӀухьдул кьун руго, щивав чиясул тӀаде жуялъе «Ассалам» газета буго нилъер, щивав чиясул рокъо-рокъове вачӀун нилъее пайда босизе рес бугеб. Бокьараб бичӀчӀулареб исламияб суал бугони, хъван битӀани гъозул сайталде, хадусеб кӀиабилеб лъабабилеб номералда нилъер суал-жаваб бачӀунеб буго. Жакъа нилъер росулъ, щибаб росулъ, цинги цебе гӀадин гьечӀо, алхӀам-атахӀият лъазабизеги, как-кӀал малъизеги, дин малъизеги имамзаби кьун руго, цӀаларал гӀалимзаби кьун руго щибаб бакӀ-бакӀалда рекъарал. Гьагъал гӀалимзабаздаги пайда босичӀони нилъеца, нилъее бугеб цинги гьеб, цинги гӀелмуялъул тӀухьдузасаги пайдаги босичӀони, гьелда гӀамалги гьабичӀони, метерисеб къоялъ нилъер кӀал гьикъи букӀине буго, нилъер умумузда букӀаралдасаги 100 нухалъ цӀикӀкӀараб. Нилъер умумуз, диналъул вацал, нужеца пикри гьабе, гӀуриса кӀудияв чи вугеб заманалда, гьагъал кӀудиял чагӀи ругеб заманалда нилъер умумузе щиб жо гьабураб? Вачарав цӀаларав щи, ватаравщинав цӀаларав чи вачун ккун къотӀе щвезабун тӀагӀинавичӀищ? Рокъо-рокъо ругезе как базе гьукъинчӀищ? Школазда жанир ругелъун ругел лъималазда даже рукӀин чагӀи рачӀине рачӀун кӀалди, Рамазан моцӀалъ кӀалди кваназе конфетал кьолел, лъим гьекъезе тӀамулел. Школалда ругел лъималазе как базе унев вугищали балагьулел. Цинги хӀукуматалъул хъулухъалда вугев чи как балев ватани хӀалтӀаса рехулев. Гьадинаб заман букӀинищ нилъер умумузул? Гьанже гьагъал чагӀаздаги нилъедаги жавабчилъи цо букӀинищ? Жакъа нилъее рагьун биччан бугеб мехалъ, гъози хӀалица хӀалтӀизабулел рукӀарал гъол жакъа нилъ, нилъего ихтияралда тун ругеб мехалъ, нилъеца гьаб исламалдаса пайда босичӀони, исламалда гӀамал гьабичӀони, нилъее кӀудияб жавабчилъи тӀаде бачӀунеб буго, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее, нилъер Аллагьасул динги лъазабизе, гьелда гӀамалги гьабизе, гьелда нилъер наслабиги куцизе. Гьанже дица кӀалъазе рагӀи кьолеб буго нилъер цинги МочӀолъ мадрасалъул цинги завуч, нилъер районалда вугев кӀудияв гӀалим МухӀумме. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, баркулаха нужеда жакъа хирияб къо, баркула рохалил къо. Баракат бугеб, Аллагьас рокъоб баракат гьечӀев кибха инеб, нилъееги киназеги баракат гӀаммаб батаги гьаб цӀияб Аллагьасул рукъ. Нилъее манфагӀат жинасан щолеб, цинги масъулият, жавабчилъи, нилъеда жинда цадахъ бачӀараб жавабчилъи борхизе Аллагьас тавфикъ цадахъ кьураб батаги нилъее гьаб. Ниж Сиражуддин хӀажиги дунги ахирисеб нухъ гьанир щун рукӀана, хасало бараб гӀазуги бугеб, ракалда бахараб гӀазуги бугеб, цинги къо букӀана гъоб. Гьаниб жанир щвараб мехалъ, жеги гӀемераб хӀалтӀи бугебщинаб хӀалтӀин ккун букӀана дида ракӀалде. Жаниб жеги гьуриб сорулеб букӀанаха, гордага рунчӀо, нуцӀбиги рукӀичӀо. Гьалеха жакъа къоги хинаб буго, гӀазуги биун буго, мажгитги лъугӀун буго. Аллагьас нилъер ахӀвалал гьедин сверизареги, жакъа дуниялалдаги, метер ахираталдаги, гьадинаб хӀуснул хатимат, гьалда рекъараб, гьалда релълъун кьеги Аллагьас нилъее, битӀун ккайги гьабулебщинаб тавфикъ кьеги Аллагьас, къуват кьеги БетӀергьанас. Диналъул вацал, теца хӀисаб гьабе, мажгит базе, гьитӀинаб хӀажат цӀалана мажгит, Аллагьас абулев вугеб: «إنما يعمر مساجد الله». Аллагьасул хӀакъикъаталдаги тӀокӀав чияс къачӀаларила мажгитал абун Аллагьас Къуръаналда абулев вуго, Аллагьасдаги божулел. ХӀакъикъат божел Аллагьас божулел гӀадамаз гурунани. Гьез гурун къачӀаларила гьеб, гьезухъун гурун лъугьунарила гьеб. Нилъ гьаб дуниялалъул рагӀалин абизе ккелаха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасдасан, 5000 километр нилъ лъала добасан рикӀкӀад ругел гьаб дуниялалъул рагӀалда ругел гӀадамазе ТӀадегӀанав Аллагьас кьун бугеб талихӀ балагье, нилъее щун бугеб икъбал балагье, нилъ гьаниб мугӀрул тӀогьида, гьаб бакӀалда мугӀрул тӀогьиги рилълъун. Гьаб жо базе иман Аллагьас нилъее кьун буго. Гьаб берцинаб рукъ базе, гьаб берцинаб бакӀ гӀуцӀизе. Кинниги гьечӀеб гӀадаб, лъилниги рокъоб гьечӀеб гӀадаб условияби нилъеца мажгиталда гьарулел руго. АлхӀамдулиллагь. Гьеб кӀудияб нигӀмат буго, диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб жинда божи. Нилъ бекерун бергьун рукӀун гуро, нилъ кутакал рукӀун гуро. Аллагьасул гӀицӀаб нигӀмат, рахӀмат буго, гьеб динул ислам нилъехъе щвезабун буго Аллагьас. Саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам ва алигьи ва саллам аварагасул гьеб нур нилъехъе щвезабун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ислам. Гьеб ТӀадегӀанав Аллагьасул «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур расулуллагь» абураб рагӀи, исламалъул калиматут тавхӀид Аллагьас нилъее нигӀматлъун кьун буго, диналъул вацал. Гьелда нахъе лъине тавфикъ кьун буго нилъее, гьеб кӀудияб нигӀмат буго. Гьелъул гьеб нилъее кигӀан нигӀмат бугебали, кигӀан берцинаб жо гьеб бугебали, нилъер жеги гьелъул хӀакъикъат къиямасеб къоялъ бихьила, диналъул вацал. Жакъа дуниялалдагоги балагьеха, гьеб рагӀи жидеда абизе лъаларел. Аллагь цо гьавизе жидее Аллагьас тавфикъ кьечӀел, гӀалайгьиссалам аварагасда цинги нахърилълъине тавфикъ кьечӀел гӀадамаз жакъа дуниялалда балагьин нужеца гьабулеб жо бихьизе, диналъул вацал. ГӀолеб гьечӀо гьазие жакъа дуниял. ГӀолеб гьечӀо гьазие дуниял, гьаз бикьулеб буго дуниял. Дуниял тӀад чан чи вукӀине кколев, ракьалда тӀад 7 миллиард чи ругила, гьев гӀемер ругила, дагь рукӀине кколел, хвезе кколел гӀадамал абураб пикруялда руго гьал мискинзаби, пакъирзаби. Гьаз бакӀ-бакӀалда ккезабулеб буго рагъ, тӀамулеб буго гӀадамал цоцаде. Нилъеда бихьулеб жакъа Сириялда бугеб жо. Шам, гьададагӀан берцинго букӀараб Шамалъе лъугьинабураб жо. Гьеб гьезул хӀалтӀи буго, диналъул вацал, бусурбабазул хӀалтӀи гуро гьеб. Гьезда гъоркье рехизе кӀварал бусурбабацаги гьамматлъа цинги хӀалтӀи, гьез гъоркье рехарал, байбихьарал чагӀи гьел бусурбаби гуро гьел. Гьеб «Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь» абизе лъаларел чагӀазул хӀалтӀи буго гьеб. Гьезул гӀарацги, гьезул ишги буго гьеб. Жакъа Палестиналда балагье, диналъул вацал, Масжидул Акъса, бусурбабазе лъабабилеб мажгит, къаялде щун буго гьезул ирга. Гьезда лъаларечӀо пакъирзабазда щиб жо роца къалеб бугеб, лъиде данде жал рахъунел ругел. Гьел гӀемерал гьединал лъугьа-бахъинал ракьалда рукӀарал заманаялъ рукӀуна гьедин гьел талихӀ къарал, пакъирзаби, мискинзаби. Заманаялъ гьедин рукӀуна гьел ТӀадегӀанав Аллагьас хадуб цӀал кьабизегӀан жидеда жиндир никъматалъул, жиндир цинги гӀазабалъул, балагьалъул цӀал тӀаде щвезегӀан гьедин гӀемер рукӀарал руго. Гьедин Аллагьас тезеги тола гьеб. Аллагьас хехго щвайги гьезда гьеб, Масжидул Акъсаги бусурбабазул Аллагьас хвасар гьабеги, гьел Аллагьасул нагӀана жидее батарал ягьудиялги Аллагьас гьалаг гьареги хехго, бусурбабазул ракӀалги сах гьареги, гьезда бахъараб ццинги, гьезда унтизабурал ракӀал Аллагьас сах гьабеги бусурбабазул, диналъул вацал. Киназго дугӀа гьабе гьеб жоялъе, гӀалайгьиссалам авараг гьоркьов ккун, цинги радияллагьу гӀангьу асхӀабзаби гьоркьов ккун, чӀахӀиял устарзаби, машайихзаби гьоркьов ккун, диналъул вацал. Аллагьас тавассул гьабун, гьарун, гьеб тӀаса бусурбабазул гьаб Аллагь лъаларел гӀадамазул питна ракьалда бугеб нахъе босагин, хасго Масжидул Акъса хвасар гьабегин абун дугӀа гьабе, диналъул вацал, киназго. Цинги гьеб хӀажатаб хӀал буго нилъер ярагъи гьеб бугелъул, Аллагьас тӀаса босаги хехго, диналъул вацал. Гьелда хадуб мажгиталъул хӀакъалъулъ хӀажасги абуна гьаниб, цо гьадинаб жо бокьун буго абизе, нилъер гӀунгутӀи гьечӀеб жо букӀунарелъулха, нилъеца гӀунгутӀиги лъазе ккола, цӀехезе ккола, нилъ мекъса унеб бакӀги битӀизабизе ккола нилъеца. Исана цо Аллагьас цинги дин хъван букӀун буго, Аллагьас нигӀматаллъун гӀумраялъ, Рамазан моцӀалъ гӀумраялъ ун вукӀан дун. Доре щвараб мехалъ, нилъер азаралда хадув чи вукӀан Дагъистаналъ гӀумраялда. Кутакалда, гьедин кинабго чияс бугоанха кӀвараб яхӀ бахъулеб. Нижецаги бажарараб жо гьабизе байбихьанаха. Доре щварабго, цинги какдеги хьвадулел, цинги радакьги рахъунел, дов таравихӀалги халат ралел дозда, дов таравихӀалги ралел, дозда хадуги цинги тагьажудалги ралел, Къуръан батаниги, вирдал ратаниги, мажгитал гьабулеги. КӀвараб жо гьабулел, гьедин хадуб рукӀунаха дура гӀадамал. Нижеда бажарараб къадаралдаха, нижеда гӀемер жо щибха бажарараб къадарал гьабулел нижги рукӀана. Цо къоялъ цинги доба бищунго, цинги къанагӀатаб жо буго мажгиталда жаниб бакӀ. Бищунго щолареб жо буго мажгиталда жаниб бакӀ. Гьеб ккун букӀуна, 10 нилъер рукӀана доб муридзаби рихьула дура, 10 къо мажгиталда жанибго барал, 15 барал, моцӀго барал рукӀана гӀолохъаби. Гьединаб букӀуна доба бакӀ щоларо доба, ккун букӀуна бакӀ. Цо къоялъ цинги какде каки чузе къватӀиварав чи, бакӀги щоларогун, мажгиталда жаниб щун махалда доба бакӀ щвечӀо дие. Цо сагӀатги башара дие как ахӀизе бугеб заман букӀунатали, бакӀ щвечӀо, вахъун чӀун вукӀана. Дозул цинги щибаб гӀадамал жодор къагӀида букӀунлъуха, цо тӀаде рахъун, цо дургьани къан нилъее бакӀ абулеб гӀадатги дозул букӀунаро, кватӀун вукӀичӀанищ хъели абур гӀадин цо чӀолин кколаха дида дол, бакӀ гьабуларо доз. Гьедин вахъун чӀун вукӀана цин как ахӀизегӀан, вахъун чӀун вукӀана дун, как ахӀараб мехалъ, тӀаде суннат раз тӀаде рахъараб мехалъ лъугьунелъул доба бакӀ. Гьанже доб лъугьинегӀан чӀун вукӀана. Додинго заманалда ракӀалде щун бачӀана цинги нижего росулъ бугеб, магӀарухъ бугеб мажгитха. Бакъани как бугӀан доб, пакъир киндай чӀобого бугеб, бакӀги буго бокьанагӀан. Цинги кинаб нижеги рекъезабун буго, яни лъинги буго каки чуризе, цӀорохинлъиги рекъезабун буго, кутакаб условияги буго, бакӀги буго бокьанагӀан, гъо батилинха чӀобого, ккан ракӀалде хадида гъо. Гъо цинги мажгитаз жинда бугеб багьана щиб, жиб щай гьадин тун бугеб нужеца? Жиндир гьаб кинавниги чи, доре рачӀараб мехалъ рихьулев дунялъ вацал нилъер гӀолохъабиха, кӀвараб яхӀ бахъула, 10 къо, 15 къо игӀтикафалги гьарулел руго, кӀвараб гӀибадат гьабулеб буго гӀолохъабаца. ЛъикӀ буго гьеб, лъикӀаб бакӀалде рачӀун гьедин гьабун лъикӀ буго. Жиго гьеб рокъор гьанир ругел мажгитазда ругеб багьанаби щиб буго дунялъ вацал, гьел гьедин тезе нилъеца. Рамазаналъ кӀал биччазе, как ахӀараб заманалда, как ахӀизе будунги уна, цо кӀиго чиги уна, хутӀаращинал квенги церлъун рокъор рукӀуна. МакӀачӀ как базе жамагӀатал чиго вачӀун гьечӀо. Цинги игӀтикаф. Ахирисеб 10 къоялъ нилъеца бицуна, цинги имамзабаца бицуна, 10 къоялъ гӀалайгьиссалам аварагас мажгиталдаго балаанил игӀтикаф, кутакалда мажгиталда жаниб чӀезе яхӀ бахъулаанил абун, нилъер гъоб лъугӀунго ун буго, нилъеца цеве хъван букӀуна гьаниб, ракӀалде щвезе как базе жанир рачӀараб мехалъ, как базегӀан замана, 5 минуталъ, 10 минуталъ жаниб, гьеб мехалъ гӀаги игӀтикаф гьабизе букӀине, аслу суннат гӀаги тӀубазе букӀине, гьеб мехалъ гӀаги гьабизе букӀине, нилъеца хъван толаго ракӀалде щвезе букӀине игӀтикафалъе ният гьабизе. Гьедин гурелъул суннат бугеб, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул. Гьанир жанир цо как бан хадуб кӀиабилеб как базегӀан чӀезе. Цинги гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисал гьеб батула нилъеда. РакӀ мажгиталда бухьарал гӀадамал реццалда хӀадисал нилъеда ратула, диналъул вацал. Рамазаналъ игӀтикафалда чӀезе, къо, кӀиго, лъабго, щуго, 10 къо, цинги мажгиталда жанир яхӀ бахъизе батула нилъеда. Гъоб нилъеца цинги гьаниб лъугьун гьечӀо. Дуре уни дица хӀисаб гьабулеб, 1200 гӀан чи, 1300 гӀан чияс Дагъистаналдаса дуе арав. Гьеб дуба гьабулеб къуват. Гьаниб реханани мажгитазда жаниб, гьаниб гьез гьабунани берцинлъиланинха Дагъистаналъул мажгитал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абулеб буго гӀадин, цинги букӀинарищ, абулеб гӀадин кколеб букӀана, нуж кинаниги лъикӀал лъугьине гьанир щай рачӀарал. Рокъо-рокъор щай нуж лъикӀал лъугьунарел. Дова цо чиясда чи тункуларо, тункаро тӀаса лъугьин гьарула, рахӀатал, щинлъицин щибниги бегьуларо жо гьабуларо, кинав чи лъикӀав вукӀине яхӀ бахъулаха. Додин дурар руго гӀадин, рокъо-рокъоги лъикӀал рукӀине ккеларищха, диналъул вацал? Нилъицинги квешлъи руха. ЛъикӀал лъугьине дуре унел руго, анир квешлъи руго. Мажгитал дура, цинги гьединан цо сахӀат къец бан киниги мажгиталда хьвадулел руго, анир хьвадулел гьечӀо. Анир цо сахӀат хӀалихьатаб жо гьабулеб буго, дин шаргӀ рехун толеб буго, гӀамал мекъса гьабулеб буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас ман нилъеца бицана ГӀабдуллагь бин ХӀузафатил, радияллагьу гӀангьу, досда авар аскӀов Мадиналда вугеб заманалъги, досдасан 5000-ги 7000 километр дикӀкӀад вугеб бакӀалдаги гъов чи хисулароанха, гъол цо рукӀунаан. ГӀалайгьиссалам аварагасул гъоб суннат гъоз кьуричӀогун цебе-цебе бачун нилъехъе щвезабиялъ гурищ нилъехъе щвараб аб. Гъол цинги, гъолги рукӀаралани жакъа нилъ гӀадин, Мадиналда лъикӀал, цинги дуре рикӀкӀад щвараб мехалъ, нилъ гӀадинал рукӀарани, аб иш ислам цебе инаандай, диналъул вацал. Гъоле нилъер гӀунгутӀи. Суннат нилъеца цинги кквезе яхӀ бахъулеб гьечӀо. Цо-цо бакӀалда нилъ цинги унеб буго дида ккола гъоб цебе заманалъ. Чанго сон аралъул мажгитазе хьвадизе гьукъараб бицана цебесеги гъоб рокъо-рокъоб гӀибадат гьабун ругьунлъун. Гъолъул асар батилин цо мажгиталда сверун нилъер цинги букӀин кколеб хӀал гьечӀо вала. ТӀоцебе дидасан байбихьун абулеб жо буго, цинги нилъер лъугьун чӀван лъоцал тӀад хӀалтӀизе ккола нилъолда. Нилъер хӀадисал батула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг сапаралдаса вачӀунеб заманалда тӀоцеве рещтӀун ан мажгиталда. Гъубак кӀиго ракагӀатги бан унаан гъов рокъове. Гьединан букӀунаан мажгиталда сверухъ бан гӀумру руцӀцӀун. Нилъецаги гьадин берциналги ранги ругелъул, Аллагьас гьеб базе иманги кьун бугелъул, нилъее къуватги кьун бугелъул, гьеб къачӀазеги къуват кьеги, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагасул суннат чӀаго гьабизе, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Гьанже абизе тӀоцебего абизе кколеб букӀараб жо буго, гьадинаб мажлисалда гӀемераб щоларо нилъее гьал мажлисал, лъагӀалил жаниб цо нухалъ щола, гьадинаб кӀудияб мажгит рагьулеб мажлис нилъее гӀумру жаниб цо нухалъ щолеб жо буго гьеб. Цинги гьаниб гӀемерал рачӀарал гӀалимзабиги руго нужеца, нужер суал бугев чияс бокьани хъван, цинги бокьани гьадинго суал кьеяни цеве жаваб кьела, иншаллагь. Суал кьураб мехалъ цинги суал кьурасеги кири букӀуна, жаваб кьурасеги кири букӀуна, гӀенеккаразеги кири букӀуна, цинги гьаб мажлис бокьаразеги кири букӀуна. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалда ГӀумар асхӀабас бицараб хӀадисалда буго, цинги иман-исламалъул, ихсаналъул, диналъул асхӀабаз бицунеб хӀадисалда буго, вачӀине вачӀун дов чияс, Жабраил малаик вукӀун гьодов, хадув загьирлъун дозе дов. ВачӀун-вачӀун цо берцинаб сураталъул, гьайбатаб кьермахъалъул, цинги жода вихьичӀеб гӀадан цо гӀажаибаб гьайбатав чи вачӀине-вачӀун аварагасда аскӀов гӀодовги чӀун, накабаз накабги цуйзарун, цинги гъосда цӀехун буго: «Я, Бичасул аварагила, хадуса жинда бицейила, иман щиб жояли, ислам щиб жояли, ихсан щиб жояли, гьагъадин къиямасеб къо кидал чӀолеб, гъолъул гӀаламатал щал», гӀемераб суалал кьун гъос. Гьанже гъов суалги кьун гъов араб мехалъ, цо заманалъ вахъун аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀумар асхӀабасде: «Ле, ГӀумарила, дуда гьав чи щивали лъалищила?» «Лъаларилаха, Бичасул авараг, Аллагьасдаги аварагасдаги лъалила гьев», абун буго ГӀумар асхӀабас. Аварагас абун буго: «Гьав чи вугила Жабраил малаик, нужеда дин малъизе вачӀарав». Кин гъосул дин малъарав гъосда? Гъоз жиндаго лъалелъун жиб-жиб суал кьураб мехалъ, Жабраиласги абулеб букӀун буго: «БитӀараб бицанила, МухӀаммад, дуца», абулебги букӀун буго жинца. Жиндаго лъалеб жо цӀехон буго гъос. Гъол асхӀабзабазда рагӀулеб бакӀалда аварагас жавабги кьун, гъозие лъай щвезе букӀине, диналъул бичӀчӀи щвезе букӀине. Динлъидал суал кьунани нужее суалалъе жавабги кьола, щола, пайдаги щола. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьолеб буго цинги Гьолокь росдал имам ГӀали. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Аллагь гурхӀараб, Аллагьас мунагьал чурулеб, Аллагьасе гӀолон бугеб данделъилъун нилъер гьаб данделъи гьабеги, диналъул вацал. Гьаб данделъиялдаса нилъее пайда щвараб, гьелда рекъон дагьагӀаги нилъеца пайда босун, нилъедагоги нилъер агьлуялдаги гьоркьоб хьвадизабулелъунги гьабеги, диналъул вацал. Дида тӀадкъараб темаласа букӀана, диналъул вацал, руччабазул ретӀа-къай, хьвада-чӀвади. Цо дагьаб гьелдасан бицейин абун, гьеб букӀана, диналъул вацал, дида тӀадкъараб темаласан цо дагьаб бицинаха. Нилъер хасго риидал заманалда сагӀаталъ руччабаца, диналъул вацал, нилъ муридзабиги руго, мажгидалда какалги рала, хӀатта рекӀезе зикру сверулегицин руччаби рихьула, габурги керен, кобоги цебе лъунги, чӀумал сверулеги руччаби рихьула. Гьелъ, диналъул вацал, цо дагьаб гьелъул бицине буго жакъасеб. Гьелъида лъала, гӀалайгьиссалам аварагас хӀинкъун, цо-цеве Жибрил вачӀараб мехалъ, малаик вугелъул батӀияв инсалъул чи, батӀияв жинсалъул, батӀияв навгӀалъул чи Жибрил, вихьидал гӀалайгьиссалам авараг кутакалъа хӀинкъун Хадижатида бицуна, гьадинаб жинхъе чи вачӀун вуго, гьадин, гьадин, гьадин. Хадижатица абула гъосда, гӀалайгьиссалам аварагасда: «Духъе гьев чи вачӀараб мехалъ, дуца жинда лъазабе, рокъов вачӀараб мехалъ». ВачӀанаха Хадижат жинхъе гьале, рокъов вачӀана гъов, гъов чила абидал, гӀалайгьиссалам авараг кодо гӀодов чӀезавула Хадижатица. Кваранаб мачӀалда гӀодов чӀезавул вугищ гъов чи вуго, квегӀаб мачӀалда гӀодов чӀезавул вугищ гъов чи вуго. Хадижатица тӀаса рас босун, тӀаса тӀаз бахъула, гьанже вугищ, гьанже гьечӀо. Гьев чи шайтӀан гуроха, МухӀаммад. Гьев жо шайтӀаналъул бухьен букӀунаро. Валлагьи, диналъул вацал, рас цебе лъураб бакӀалда рахӀматалъул малаик вачӀунаро. Я нилъер рокъов вачӀунаро, я нилъер руччабазе Аллагьасул рещтӀунеб Аллагьасул рахӀмат тӀаде рещтӀунаро. Гьелдасан гьел махӀрум гьабурал руго, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас Умму Саламатица бицунеб буго, жий йикӀанила гӀалайгьиссалам аварагасда аскӀов, Маймунат абулеб гъосул чӀужуги йикӀанила, гъос абунила, ниж ругел заманалда нижехъе тӀаде ваккун вачӀанила Ибну Умми Мактум. Бецав асхӀаб вукӀана, гӀалайгьиссалам аварагасул асхӀаб вукӀана гьав. Гьав вачӀанила жанив лъугьун гьавун. ГӀалайгьиссалам аварагас гьеб мехалъ жодода абунила: «ИхӀтажиба, нужеца кӀияцаго цебе пардав бай, гьумер бахче». Жинца абунила гьеб мехалъ: «Алайса гьува агӀма, я Расулаллагь?» Бецав гьечӀищ, Бичасул авараг, гьадав Ибну Умми Мактум? Гьесда вихьуларого жал. ГӀалайгьиссалам аварагас: «Афа гӀамявани антума, аластума тубсиранигьи?» Нуж кӀиялго бецайищ ругел? Нуж гьечӀищ дов вихьулевлъун, нуж беццунищ ругелан? Валлагь, диналъул вацал, бецав чиясда гӀалайгьиссалам аварагас жиндир чӀужу бецав чи вихьизегицин иччачӀо, бецав хӀисабе, диналъул вацал. Гьединаб ревность букӀана, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул жиндир руччабатехун. Щакдари батӀияб жо буго, гьеб жо какараб жо буго, диналъул вацал. Жакъа нилъер руччаби цебе бохги рехун, керенги рехун, расги рехун, габурги рехун, лъида бихьизе, диналъул вацал, къватӀиб рехулеб буго? Лъида бихьизе? ТӀаде жоялъе бахъун буго цо инстаграмилан жо, гьеб бакӀалда жаниб нилъер руччабаца, нилъер ясалаца суратал лъугьун. Нужда ккоге, диналъул вацал, нилъер руччаби гьечӀин гъура жанилан. Руго. Гьел чагӀаца буго жудур дур суратал рахъун лъозе батӀи-батӀияб куца. Лъида рихьизе? Щив валагьизе? Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «احفظ عورتك إلا من زوجك أو ما ملكت يمينك». Дуца дур гӀаврат бахче, дур чӀужу яги дур цееги гъаравашалдасан, лагъаздасан хутӀун дуца гӀаврат бахче, гӀалайгьиссалам аварагас абураб мехалъ, аварагас абулеб: «Я, Бичасул авараг, живго цохӀо вугеб мехалъги ищ гьеб бахчун букӀине рекъараб бугеб?» ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «الله أحق أن يستحيا منه من الناس». Аллагь гӀадамаздасанги цӀикӀкӀун жиндасан нечезе цӀикӀкӀун мустахӀикъав вуго. Вахчаравги, цебе лъуравги, диналъул вацал, рукъу тӀаса ретӀел бахъунгицин шаригӀаталъ абула, тӀад ретӀел ретӀун адабаласан буго, суннаталасан буго ретӀел ретӀун кьижизе. КигӀан ретӀел бахъаравги, ретӀел ретӀаравги Аллагьас вихьулев вугонаниги, Аллагьасе балъго гьечӀон ретӀел ретӀарав Аллагьасда адабалда вихьулев вуго, ретӀел бахъарав адаб таравлъун вихьулев дида цеве. ГӀалайгьиссалам аварагас, Ибну ГӀумаридасан бицараб хӀадис буго, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «إياكم والتعري فإن معكم من لا يفارقكم إلا عند الغائط وحين يفضي الرجل إلى أهله فاستحيوهم وأكرموهم». Воре, нуж цӀуне тӀаса ретӀел бахъиялсан. Бихьинчи батӀалъи гьечӀо, чӀужугӀадан батӀалъи гьечӀо. Воре, нужеца гӀаврат цебе рехиялсан. Воре, нуж цӀуне, хӀакълъунго нужеда аскӀов хӀажатханалдаса гурони ватӀалъуларел малаикзаби руго. Нуж гьездасан неча, нужеца гьел кӀодо гьаре. ГӀалайгьиссалам авараг къватӀив вахъиялдал жинца хьурав хӀалтӀуй, рукъов хьурав хӀалтӀухъан гӀалайгьиссалам аварагасда ватула гӀицӀ толохӀуш тӀаса ретӀелги бахъун чордолев. ГӀалайгьиссалам аварагас гъосда абула: «لا أراك تستحي من ربك، خذ إجارتك لا حاجة لنا بك». Дида вихьуларила мун, дида вихьулугила мун, Аллагьасда нечолелъун чилъун ватулечӀел жинда мун. БетӀергьанасдаса нечоларев чи, хӀажат гьечӀила гьев чиясулгун жиндир мугӀамала хьвада-чӀвади. Босила дурго мухьги, айила дурго нухалъина. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб, диналъул вацал: «يكون في آخر أمتي رجال يركبون على سرج كأشباه الرجال». Ахири заманалда дир умматалда рукӀине руго цо бихьинал, журул кьолода рекӀун жал мажгиталдеги рачӀунел, كأشباه الرجال, бихьинал, бихьиналда релълъарал цо гӀадамал рукӀине руго ахири заманалда. «ينزلون على أبواب المساجد», жа мажгиталъул кӀалтӀе жал рещтӀунел, «نساؤهم عاريات كاسيات», жудер руччабиги ругел, бащдаб цебе лъураб, хӀицӀал, гӀицӀал, гьоркьосан ретӀел бихьулел, кьер бихьулел, габур цебе лъураб, хӀетӀ цебе лъурал, чиял бихьиналзехун хьул лъолеб куцалъ жудер хьвадулел жудер руччабиги ругел, гьединал бихьинал рукӀине руго ахир заманалда. Гьел руччабазул бетӀералдаги букӀин буго кӀудияб гьабураб кольцо, хӀалакъа, вараниялъул кьили гӀадаб. «العنوهن», нужеца гьел руччабазе нагӀана кье, «فإنهن ملعونات», хӀакълъунго гьел руччаби Аллагьасул нагӀана жудер тӀаде щвараллъун руго. Аллагьасул ццин бахъин жудер тӀаде щвараллъун руго. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалъул магӀна абулаго, шурухӀул хӀадисалда хъвалеб буго: «رجال كأشباه الرجال». Бихьиналлаха, бихьинада релълъарайилан щайила гӀалайгьиссалам аварагас абураб. Щайгурелъул, жудеца жудер къартӀги, жудер ревность, гъайратги жудер руччабазда гьечӀел чи рукӀиналъ. ХӀайваналъулгӀанги. «رجال كأشباه الرجال», бихьиналда, бихьинада релълъарал бихьиналла. ГӀалайгьиссалам аварагас гьаз чагӀазда бихьиналлецин абуна, «كأشباه الرجال», бихьинада релълъарал халкъила. Цоги хӀадисалда буго, диналъул вацал, гьал руччаби алжанадаги лъугьине гьечӀо, алжаналъул махӀги гьезда чӀвазе гьечӀо. ХӀакълъунго алжаналъул махӀ, гьеб пулана-пулана манзилалъ рикӀкӀадасан чӀвалеб жо буго. Алжанани кие гьезда бихьизе бугеб? Алжаналъул махӀ бихьизе гьечӀо гьел руччабазда. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, цо хӀадисалда буго 100 санил манзилалъ рикӀкӀадаса чӀвалила алжаналъул махӀилан, цойги хӀадисалда буго 500 санил манзилалъ рикӀкӀадаса чӀвазе буго. Гьеб алжанани кида гьезда бихьулеб? ГьебгӀан рикӀкӀадасан чӀвалеб алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀел гьезда. ГӀалайгьиссалам аварагасухъе Асма, ГӀайшатил яц, ячӀиндал тӀаде лъугьун, тӀеренаб ретӀел букӀуна диналъул яцал гьалда тӀад, вацал, диналъул яцал. ГӀалайгьиссалам авараг гьалдасан мугъ бан вуссуна, дуехун вуссуна. ГӀалайгьиссалам аварагас цӀехедал щибилан гӀалайгьиссалам аварагас: «يا أسماء، إن المرأة إذا بلغت المحيض لم يصلح أن يرى منها إلا هذا». Я Асмаила, хӀакълъунго чӀужугӀадан саниде яхиндал, гьелдасан бихьизе бегьуларо, кӀиябго кверги гьумерги гурунани. Валлагь, жакъа нилъер руччабазухъ щиб бугени, диналъул вацал. Гъол мунагьалъе ккезавун течӀого, бихьиналги руго, диналъул вацал, гъоз мунагьалъе ккезавулеб. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «لعن الله الناظر والمنظور إليه». Аллагьасул нагӀана ццин бахъин буго жив валагьарасеги, жинде балагьаралъеги. ГӀимран бину ХӀусайн абулев сахӀабияс бицун буго, жудуда гӀаскӀов, СахӀихӀ Муслимада бугеб хӀадис буго, жудуда гӀаскӀов цо ансаразул цо чӀужугӀаданалъул варани кутакаласан чӀвачӀвадун гӀамал мекълъун лъугьанила. ГӀамал мекълъун лъугьараб заманалда нагӀана кьунила гъой гӀаданалъул вараниялъе. ГӀалайгьиссалам аварагас гъоб нагӀана кьей рагӀидал, гӀалайгьиссалам аварагас абуна: «دعوها فإنها ملعونة، خذوا ما عليها», нужеца гьелда жахӀабго те гьеб нагӀана кьураб гьеб варани, нужеца гьелда тӀад бугеб матахӀ къайги нахъе босе, освободить гьабе, узден гьабе гьеб, нагӀана кьураб жо жинда цадахъ букӀине жиндие бокьинаро. Гьанже балагье, диналъул вацал, нилъер руччаби тӀаса ретӀелги бахъун, къватӀир рахъараб мехалъ, Аллагьасул нагӀана балагьарасеги, жинде балагьарасеги щолеб буго. Жакъа нилъер руччабазе чан нагӀанадай Аллагьасул щолеб буго, диналъул вацал. Нилъер хибилги цун ругел, нилъгун регун ругел, нилъгун рахъун ругел. ТӀаса матахӀ бахъараб киниги доб хӀайван варани гӀадин къватӀир гъезеги рес гьечӀелъул, нилъеца косозе ккеларищ, диналъул вацал? ГӀалимзабаца хъвалеб буго, чӀужугӀадан зина гьабизе ругьунлъуларо, зинада чӀужугӀадан разилъуларо, чен жиндер черх бихьизе разилъизегӀан. Чен жиндер черх чиял бихьинчиясда бихьун, хадуб гурони чиял бихьинчигун зина гьабизе чӀужугӀадан разилъуларо. Мукъаддимату зина буго, зинаялъул цебехъан буго чиясда бихьинчиясда бер чӀвазе чӀужугӀаданичи. Къуръаналда бачӀиндал, диналъул вацал, аят: «ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن». Жудаса руччабаца жудер хӀатӀал кьабуге, цебе хӀатӀада гьанжеги руччабазул балеб буго, курхьел букӀун гьаниб маххул балеб жо хӀатӀада гьаниб рицӀцӀул махӀуялда. Руччабаца маххул гьавал жал рарараб мехалъ бихьиназда гӀаскӀов щведал, цо дагьа хӀетӀе гӀодоб кьабулеб букӀун буго гъолъул сас жудуда бугеб берцинлъиялъул гъоб букӀин лъазе букӀине. Аллагьас нахъчӀван, гьал руччаби нахъчӀван аят бачӀун буго: «ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن». Жудуца жудер хӀатӀал кьабуге абе руччабазда, жудур балъго гьабураб берцинлъиялдасан лъазе букӀине, загьир гьабизе букӀине. Гьанже, диналъул вацал, хӀатӀида гъоркь кьабураб, ретӀелада гъоркь бараб, маххул жоялъул тӀинз бахъунеб сас рагӀизабизе чиял бихьинчиясда бегьичӀеб мехалъ, махӀуги, габурги, расги цебе лъезе кин, диналъул вацал, бегьулеб? ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, сверун ккураб заманалда ГӀусман хаварижаз чӀвазе вукӀине, досул хъизаналъ абула: «Я амирал муъминин, жиндица цо расгӀаги цебе баккизе гьабилищ, дагьаги Аллагьасда хӀинкъулел гӀадамал ратани дол нахъе тӀуризе рукӀин». Цойги риваяталда буго, жиндир расалда нахъа кӀудияб рас букӀанила досул, жиндир расалда нахъаги вахчун, бихьичӀого гъудин цо вахчун цо лъутизегӀаги жигар букӀин. ГӀусман асхӀабас щиб, диналъул вацал, абураб? «والله لخروجهم علي أهون من ذلك». Гьел хаварижалги тӀаде рачӀун жув чӀвай бигьаяб буго жакъа дур рас гьезда бихьиялдасан. ХӀисабе, диналъул вацал, гьединаб ревность жакъа нилъер магӀарул гӀадамазул шагьаралдасан эхеде бахъун, диналъул вацал, ревность лъугӀулеб буго руччабаздехун бугеб. Гъайрат. Дуе гъайрат абулеб жо ккола, диналъул вацал, Аллагьас дуе хас гьабураб жоялда дуца цойги чи гӀахьал гьавичӀого чи чӀей. ГӀалайгьиссалам аварагасул яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа авараг хун анлъго моцӀида аварагасда хадур гӀунтӀарай чӀужу йиго. Гьей чӀужугӀадан йохичӀила цо нухалъ гуронани. Кидал? Гъолда бицун буго, гъолъул кутакаласан ургъел букӀанила жиндир хун хадуги, жиндир черхалъул тӀаде рехараб жоялъул форма бихьилин бихьиназдайила абун. КигӀагидай гьей бахчун жий дуе хабалалъ йосилин. Гъолда бицун буго доб ХӀабашаталда жинда бихьана кӀудияб жаниб лъунеб гъамас руччаба раччулеб. Жинца гьеб гьабизе заказ кьела дуй мастерасухъе гъолда бициндал, гьеб къоялъ йоханила ФатӀимат радияллагьу гӀангьа. Балагье, диналъул вацал, жив чӀаго вугеб мехалъгицин гуреб, хун хадуги жиндир черхалъул бугеб кӀваралъ. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго, диналъул вацал: «لأن أنشر ثم أقدع أحب إلي من أن أرى عورة أحد أو يرى عورتي». Дун босун хъухъадиралъ бакьулъа хъухъан, нахъуги къотӀ-къотӀун гьавизе дие цӀикӀкӀун бокьулелъун буго, дида цо чиясул гӀаврат бихьиялдасан яги цо чиясда дир гӀаврат бихьиялдасан. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, кинаб ревность, кинаб гъайрат гъозул букӀаран. Мисриялъул агьлуялъ, Египеталъул агьлуялъ как ахӀизе будун толароанила, диналъул вацал, хъвалеб буго, бецав гуронани. Щай, минаралде тӀаде как ахӀизе вахараб мехалъ, гъура рукъу жанир ругел руччаба тӀаса косынка бахъараб, рукь цебе лъураб чӀужугӀадан гъосда йихьиларо абун. Гьединаб букӀана, диналъул вацал, цебе нилъер умумузул ревность. СагӀд ибну Аби Ваккъас радияллагьу гӀангьуяс жиндир чутӀа тӀад рекӀинавун рукъуй чӀужу щвараб мехалъ, чутӀада тӀад рекӀинавун колотӀаса рукъуй чӀужу щвараб мехалъ, гьагъаб чу гӀодоги тӀамун хъолеб буго, диналъул вацал. Гъосда гӀайиб гьабун гӀадамал гъосда абила, гъос абулеб буго: «Дир чӀужу тӀад рекӀараб бакӀалда цойги чи тӀад рекӀинчӀого вукӀине дица хъолеб буго». ХӀисаб гьабе, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, гьебани гьедин кутакаб, нилъеца рикӀкӀине бегьилаха кутакаб гӀантаб жойилан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб: «أتعجبون من غيرة سعد؟ والله أنا أغير منه، والله أغير مني». Нужеца гӀажаиблъи гьабулейищ буго СагӀдил ревносталдасан? АллагьасхӀаги жив гьесдасанги ревни вуго руччабада аскӀов. Аллагь жиндасаги ревни вуго. Жиндасанги хӀарамаб жо нахъ чӀвалевлъун вуго. Цо шагӀирас ахӀулеб буго, диналъул вацал, жиндир чӀужуялъул гӀадамал ралагьулел, жиндир чӀужуялъул гӀадамазул бер тӀад речӀчӀулеб, гьагъадин ралагьулел рихьулел рихьараб мехалъ, гӀадамаз внимание босун берзукье жиндир хъизаниялъул мацӀ цӀар тӀамулеб гъос. ЦӀар тӀамураб гъосда гӀайиб чӀвалеб буго гӀадамаца. Гъос абулеб буго гьадин: «إذا وقع الذباب على طعام رفعت يدي ونفسي تشتهيه». ТӀагӀамалда тӀад тӀутӀ рещтӀараб мехалъ, жица дир тӀагӀамаласан квер босула, кигӀан напсалъе бокьун бугонаниги кваназе. «وتجتنب الأسود ورود ماء إذا كان الكلاب ولغن فيه». ГъалбацӀал лъеда лъин гьекъезе рачӀине нахъчӀван чӀола, гьабзаца лъеда кӀал чӀвараб мехалъ. «إن الرجال الناظرين إلى النساء», хӀакълъунго руччабазе балагьулел бихьиназул мисал буго, «مثل الكلاب تطوف باللحمان», гьанада сверун сверулел гьабзазул мисал буго гьел бихьиназул. «إن لم تصن تلك اللحوم أسودها», дуца доб гъалбацӀаса доб гьан цӀуничӀонани, «أكلت بلا عوض ولا أثمان», чӀобого кваналила щибниги жо гьечӀо. Гьедин ахӀун буго, диналъул вацал, чӀужуялда цӀарги тӀамун. Чиял бихьинал нилъее хас гьабураб жоялда нилъеца гӀахьал гьаризе бегьилищ, диналъул вацал? ГӀали асхӀаб, диналъул вацал, МугӀаз ибну Жабал радияллагьу гӀангьу гьасул чӀужугӀадан йикӀуна гӀеч кваналеб. ТӀаде вачӀун цо факъир мискин чияс гьаридал кьезе жоги гьечӀого босун гӀеч кьола гъолъ. ГӀещ кьураб мах гъос кьабула жиндир чӀужуялда: кин дуда кӀвараб, дур кӀалги чӀвараб, дур хӀацӀуги жубараб, дур цабзалги хъвараб бакӀ чиял бихьинчиясда хъвазабе. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал. Жакъа нилъер магӀарул бихьинал, диналъул вацал, битӀараб бицани, цӀулъулел руго. Биччан тун буго. Жидерго рукъу квен батичӀонани, жидерго рукъу цойги жидерго рукъалъул жо батичӀони, кутакаб питна бухъула чӀужуялъ. Аллагьас тӀад лъураб фарзалъе гӀоло, диналъул вацал, питна бухъизе ккеларо, питна гьабизе ккеларо, бицине ккеларищ, цӀазе ккеларищ, абизе ккеларищ, диналъул вацал? Аллагьасул нагӀанаги гъозе рещтӀунеб мах, Аллагьасул ццин бахъинги гъозе рещтӀунеб мах. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги, ГӀали. Гьанже гьаб ас бицараб ретӀа-къаялда хурхун дица бицина. Цо гьанже 17-абилеб къоялъ букӀана лъахъ ХӀамзат устарасул зияраталда данделъи. Гьанже мажлис лъугӀараб мехалъ ХӀамзат устарасул рокъоре ана ниж, ГӀусман-хӀажиги нижги цадахъ, росудал рокъов хӀужаялъе рахъизе бихьизе дое щвараб мехалъ. Дов ХӀамзат устарасул васасул васас къватӀибе бахъун бачӀана гӀуриса кӀудиясул букӀараб ретӀел. ТӀажуги бугоан, гурдеги бугоан. Гурде бугоан, дун гӀадинав гьитӀинав чияс тӀаде тӀолеб гьитӀинаб гурде бугоан, гурдеха. ТӀажу бугоан гьадинаб гӀебаб жоха. Ва гӀажаиблъи гьабун дица абуна, гьаб тӀажу гӀадигӀан гӀебаб щайда буго, гьаб гьитӀинаб дитӀа ретӀилегӀан гурде бугелъул абун, ГӀусман-хӀажияс абуна, цеве заманалъила гъол нилъер умумуз, цинги бихьинчиясгицин чӀужугӀаданалъ, яли кисайила бихьинчиясгицин инсанас жиндирго черхалъул форма лъачӀого букӀине гьединаб букӀанила ретӀа-къай гъозул гӀатӀидал. Дол турказул букӀунарищ, турказул мугӀрузаса унаго цо къамалъул цо гӀатӀидал тӀажал гьададин. Гьединаб тӀажу бугоан гӀуриса кӀудиясул цӀунун ХӀамзат устарасул рокъоб баракаталъе цӀунараб бакӀалда. Цойги ГӀабдулхӀамид афандиясул, къуддиса сирругьу, дов ясалъул квен кьолеб мехалъ, инсу эменги вугев бакӀалда, инсуе квен кьолеб бакӀалда доб тӀад щвата гьечӀого хӀетӀе къватӀизайилъун ун буго. ГӀабдулхӀамид афандияс ун буго ясалда цӀарги абун, гьаб хӀетӀе бахчейилан. Гьанже гъой яс къварилъун туниго, цинги инсудаги вацасдаги цереса чагӀазда цебе гӀаврат букӀунарелъудал черх, инсанасул, чӀужугӀаданалъул черх, цинги накуцӀиналда гьоркьоб бакӀги, хуцӀиналда гьоркьоб бакӀ гӀаврат гьечӀелъудал гъозул. МахӀрамиял чагӀазда инсуда цебегицин хӀетӀе квер баккизе бегьечӀеб мехалъ, жинцаги щибха гьабилеб, дадайилан гӀодун йиго яс. Бегьуларого гуро, дир яс, гьедигӀан бакӀ дур жужахӀалъул цӀаялъ бухӀилан хӀинкъун вуго дун, абун буго ГӀабдулхӀамид афандияс. ГьедигӀан бакӀ дур жужахӀалъул цӀаялъ бухӀилан хӀинкъун вуго жо. Жакъа пикри гьабе, нилъер руччабазул тӀад ретӀараб ретӀелго букӀунаро, бугезулги тӀад черхалда къараб букӀуна гьаб жо. Гьаб жоялъул нилъеца багьаяб жо, гӀадат буго нилъер цониги чияс доб нилъер рокъоб бугеб нахъе лъураб гӀарац, ялъуни месед, яги цеберехун нужеда бихьани цониги чияс. Бищун щулияб бакӀал жаниб нахъа рокъоб сейфалда жаниб тӀаде кӀулалги ран рахъан букӀуна, сейфги бихьулеб хӀал букӀунаро, бахчун букӀуна. Гьадин бахчула, гъодин рахчизе ккарал руго нилъер руччаби. Гъо руччабаз нилъедаса босизе буго, диналъул вацал, гъо къисас, нилъеца гъозда абичӀунани. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги шаригӀаталда рекъон нилъер цинги руччабиги лъималги ругьнаризе, куцизе. Гьаниб кӀалъазе рагӀи кьолеб буго Секъил ГӀали-хӀажияс. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. وأوصيكم بتقوى الله تعالى وإياي أولا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьабураб мажлис Аллагьас вакилабиги, баракат буги. Нилъедасан ккола тӀадругӀунщиназул рухӀалъе ва гьединго нахъа бугелги балагьаса цӀунун хьихьиялъе, мунагьаса цӀуниялъе. Гьаб мажгит балаго кумек гьабунщиназул Аллагьас мунагь рахчизе сабаблъун ккезабиги. Гьанже бицине, щибха бицине, гьаз бицанщинаб жо битӀараб бугин аби гуронани, тӀокӀаб тӀаде жо бицине бегьулев гуро хадуб. Дида цо жо лъала, гӀалимзабазда нахърилълъарал чагӀи къиямасеб къоялъ битӀун кколелъи, тӀокӀаб тӀаде жо дие лъаларо, диналъул вацал. Гьанже гьазда нахърилълъине, гьаз абураб гьабизе киназего Аллагьас тавфикъ кьегиха. Нилъедасан хун батӀалъун ара гьаб заман, Кинабниги балагьалда жаниб бугеб заманин ан бугелъулха, балагьал бищун кӀудияб буго гьаб мекъсаке рухӀ иманалдаса босин. КӀуди-кӀудияв вализани цоцазда васият гьабулаго, хун анин абуна, жуде гьавин, СагӀид-афанди къаддасаллагьу сирругьу гьес хъвалеб буго гьедин, гьесда релълъараб. Дов СагӀид-афандиясул уста, ас досги хъвалеб бугилаха жуде жиндие дугӀа гьабинаб. Гьедин цоцазда васият гьабулеб анухъ. Гьанже киназго цоцазе дугӀа гьабизе хьул бугоха, хасго нижее дугӀа гьабизе хьул. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи. Аллагь разилъаги, гьал дагьал гӀадамазе гӀемераб пайда босизе Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьанже гьаб ахир заманаялда нилъеца гьаб районалда жанибго киса-кибего тӀаде кӀвар кьола бугеб, цинги бищун кӀвар кьезеги ккараб, жиндир хӀисаб гьабун, хӀисабалъе чи хвасарлъани, цогидаб жоялъул хвал гьабичӀого чи алжаналде витӀулила жиндир хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицаралъун бугеб жо буго гьаб как. Гьаб как, диналъул вацал, нилъер гӀемерисезул бокӀ батулеб буго чӀахӀиязул хасго, гьагъаб хӀукуматалъул заманаялда нилъер эбел-инсуца хъвазе хъван, гьаб гӀажам хатӀалда хъвазе хъван малъун тараб къагӀидаялда батулеб буго алхӀамги, атахӀиятги, къула-ворхиги, рукугӀ-сужудги. Нилъеда лъала, диналъул вацал, цинги нилъеца хӀалтӀизабулеб цо машин бугонани, гьаб машина нилъеца заман-заманалдасан гьаб жоялъе техобслуживание гьабула. Гьаб жо нилъеца къачӀала, нах хисула, лъим хисула, цинги резинкаби хисула, заман-заманалдасан мотор гьарула, коробка гьабула, къачӀала нилъеца гьаб жо. Щай? ХӀалтӀараб мехалъ износ лъун холев вукӀиналъ. Гьаб нилъеца бала бугелъулги как, тӀоцебе камилго малъичӀебиялда, малъичӀеб, эбел-инсуца малъун тараб, гӀажам къагӀидалда малъараб жоялда тӀадго хабарниги гьечӀо, гьелъул суалго гьечӀо. Камилаб къагӀидаялъ малъаралъун бугеб как, диналъул вацал, камилав гӀилму бугев, лъай бугев чияс алхӀамги малъун, атахӀиятги малъун, къула-ворхиги малъун малъараб как, гьаб какалъул нилъер заманаялдасан, цо лъагӀалдасан хал гьабунани, как алхӀамалда гъорлъ къалеб бакӀал, цӀалеб бакӀал, хӀуруфазул рахъи гьагъаб жо хун батула. МагӀнаго хисун батула. МагӀна хисулеб хӀалалда гъоло цӀалани гъоб нилъер къабул гьабуларо, диналъул вацал. Нилъер умумузе букӀананиги нилъер гӀузру букӀунаро гьабизе. Жакъа нилъее кьун вугеб мехалъ имамзаби, цинги гьагъал чагӀаздаса пайдаги босун, нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, чӀахӀияз, гӀисиназ, бихьинал, цӀуяз киназго гьаб как къачӀазе. Бакълъа кӀудияв чияс, къуддиса сирругьу, абун буго, как бугила гӀумруялъго нилъеца балебги букӀунеб, базе лъанги бахъунареб жо. КӀудияв чияс дида лъала, цинги бакълъа кӀудияв чияс заман-заманалдасан хас МухӀаммад-хӀажиясда жиндирго алхӀам-атахӀияталъул проверка гьабизабулеб букӀаралъи. Жакъа нилъ гьаб алхӀам-атахӀияту цӀализе районалда жаниб киса-кибе лъазеги гьабун, имамзаб тӀакъараб мехалъ, киса-кибеги тӀибитӀараб унти буго, диналъул вацал, имамас лъазабула, хасало сордо кӀудияб заманаялъ, рачӀа, диналъул вацал, нужер алхӀам-атахӀиятги къачӀазе, проверкаги гьабизе рачӀайилан абураб мехалъ цого чагӀи рачӀуна. РачӀунелги гъоркьиса рачӀаралги щибаб сунат цого чагӀи рачӀуна, амма цо къавм букӀуна, жодор какалда гъорлъ бугеб жагъаллъи гӀадамазда лъалила хӀинкъун нечон рачӀинчӀого чӀарал. Нужеца пикри гьабе, диналъул вацал, жакъа вахъинавун, ЦӀехани МухӀаммад вахъиялъул тӀаде цӀале алхӀамлъи гьасда дица абуни, тӀаде вахъун алхӀам цӀализе нужеца гьав нечезе вуго, багӀарлъизе вуго. Щай, нагагьлъун нужеда цебе гъалатӀ ккелин хӀинкъун. ГъалатӀ ккани суриларищ йивилавун. Нужеца пикри гьабе, Аллагь нилъеда Къуръан-хӀадисалъ ахӀулев вужуялъул. Адам авараг вижаралдаса къиямасеб къо чӀезегӀан рижаралги рижизе ругелги халкъалги тӀаде рахъинарун, гӀадамалги, жиналги, малаикзабиги, гьезда цеве эхетизеги гьабун, нилъеца хӀисаб-отчёт кьезе бугелъул нилъер гьабураб как-алалъул, диналъул гӀамалалъул. Гьеб мехалъ щибдай нилъер хӀал букӀина? Жакъа цо мугӀалимаца цеве вачӀун алхӀам цӀализе нечарав, гъоб гъалатӀ битӀизабизе нечарав, нилъее я зарал гьабуларев, я мунфагӀат гьабуларев, гьагъав чияца цеве нилъер алхӀам-атахӀият цӀализе нечарав вугин нилъ, метер нагагьлъун мекъи ккани, габур ккун рачун гъорехун рехизе, жужахӀалда рехизе, аскӀов жужахӀги бугеб, аскӀов алжанги бугеб, сиятӀ-мизанги бугеб къоялъ, Аллагьас халкъалда цеве чӀезаризе ругелъул нилъ, гьадаб къоги ракӀалде щун, диналъул вацал, жакъа букӀунеб ничги нахъе рехун, рачӀа нилъеца гьеб алхӀам-атахӀият битӀизабизе, как битӀизабизе, как къачӀазе, гьелъие ремонт гьабизе. ТӀоцебе аварагасул хӀадис буго, тӀоцебе хӀисаб гьабулеблъун буго жо, Чиясул как буго, какил хӀисабалде борчӀани цоги жоялъул халго гьабуларилан. Как буго диналъул хӀуби, жиб эхетизабуни аварагас абухъе, дин эхетизабуралъун вукӀунев, жиб хвезабунани дин чӀунтизабуралъун вукӀунев жо. Гьеб как къачӀазе къваригӀун цо. Цойги, диналъул вацал, нилъер гӀемерал чагӀи ратулел руго, тӀарикъаталдаги ругел, вирдалги гьарулел, заманги бараллъун ругел чагӀи ратулел руго, жодор рокъор ругел, гӀолохъаби гӀураллъун ругел ясазги васазги как баларел. Лъимал гьарурал чагӀазги как баларел, баларого бугеб мехалъ гъозда как бачӀогойилан замечаниегицин гьабуларел чагӀи ратулел руго нилъ. Гьеб жо нилъеца гьабизе жавабчилъи букӀинарищ, диналъул вацал? Жакъа имамас, жакъа заман буго, имамасе цинги халкъалда цеве вахъун кӀалалъ рагӀи абун гурого, шаригӀаталда гӀамал гьабичӀев чиясда тӀад хӀалтӀи гьабизе рес гьечӀеб заман буго, диналъул вацал. Цинги имамас абула, абула, абун нужехъе щвезабула, мажгиталде рачӀунщинал чагӀазухъе щвезабула. Мажгиталде щвей рачӀарал чагӀазухъе имамас щвезабураб гӀадин, имам гьагъал гӀадамаздаги тӀадаб букӀуна жодор кверги малъги гӀунтӀулебщинаб бакӀалда бугел жодор лъимал, гӀагара-боржарал, жодор гьудул-гьалмагъзабазда гьагъаб Аллагьасул амруги аварагасул, Аллагьасул нагьюги гъозухъе щвезабизе, амру-нагью гьабизе. Гьеб как къачӀаялде кӀвар кьезе къваригӀун буго. Цойги букӀуна жо. ГӀемераб унти, багӀараб унти буго, гӀолохъабазул букӀунеб буго, росулъ ругеб мехалъ какги бан, рузманалдаги хьвадун ругел чагӀи, гьанже нилъер гӀадатлъун бугелъул заработкаялъ къватӀир унел хӀалтӀизе, къватӀир араб мехалъ какалъул, рузманалъул кӀвар гьабуларел унти бакун буго гӀолохъабаз жаниб. Гьеб жо букӀине бегьилищ, диналъул вацал? Гьеб аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀузру гьечӀого цо как тарав чияс, цохӀо какха, гӀемерал гурел, цо как, 25 какалда цо как тарав чияс 40 сон жужахӀалда балила гьеб цо какалъул гӀазаб гьабулаго. Гьедин бугелъидал, гӀолохъабазги, цинги кӀвар кьезе ккела какалде, чӀахӀиязги жодор гӀагара-боржарал как баларел чагӀазда какалъул амру гьабизе ккела. Гьеб жо буго диналъул хӀуби, Аллагьас парзлъун гьабунилан Къуръаналдаги рехсараб. Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьанже кӀалъазе рагӀи кьолеб буго Сиражуддин хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда ракӀ-ракӀалъ шукру гьабизе бокьун буго. Шукруялъулги бищунго лъикӀаб къагӀида алхӀам цӀалев вугелъул, киназдаго гьари буго цо лъабго нухалъ шукруялъул нияталда алхӀам цӀализе, гьав кӀудияв Аллагьасул нигӀматазе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьанже хадубги Аллагьасда гьаризе бокьун буго, гьаб мажгиталъе гьитӀинаб бугонаниги, гьаниб цебехунги кӀалъалицаги гьарана, цо гьитӀинаб бугонаниги, цо малъ чӀван батананиги гьаб мажгит балеб мехалъ, кумекалъул рахъалъ. ХӀатта цо балездехун рагӀи рехичӀогун чӀун ватананигицинха, гьев чиясеги Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги. Гьаб мажгит, диналъул вацал, хасго гьаб росдал жамагӀат, гьаб нужее кӀудияб рохеллъунги буго, гьелда цадахъго хӀинкъилъунги буго. Рохеллъун бичӀчӀулаха, хӀинкъилъун щай букӀунеб? Щайгурелъул, мажгит кӀодолъарагӀан, берцинлъарагӀан, жаниб удобство цӀикӀкӀанагӀан, къиямасеб къоялъ жавабчилъи цӀикӀкӀуна. Дуе кьун букӀана кинабниги условие, жаниб дарсалги малъулел рукӀана, берцинлъиги букӀана, хингоги букӀана. Дуца щай лъазабичӀеб? Щай дуца мугьмалго тараб дин, диналъул суалал? Щай мун жамагӀаталде хьвадичӀев? ГӀемер букӀине буго кӀалгьикъи. Гьелцинги Аллагьас кумек гьабеги нилъее киназего, гьанже гьанир росдал жамагӀат гуреги, цоги-цоги бакӀаздаги бугелъул гъоб берцинлъи мажгитазда гьабун, киназего тавфикъ кьеги букӀине кколеб куцалъ гъоб мажгиталъул хӀакъ тӀубазе. Гьанже гьаб мажгит бай кутакалда захӀматаб жо буго. Дида бихьана, гьанже дидагицин чанги кӀолеб кумекцин дица гьабичӀого тун батани, гьелдаги тӀаса лъугьа, цинги чанго нухалъ дихъе обращаться гьавун вукӀана, кумек гьабейин абун, дуба гьани абин абун, бажарараб бакӀалда абизеги абуна, цӀакъго дунго цо намуслъараб бакӀалда абичӀогоги хутӀана, гьаб мажгиталъе кумек гьабизе, лъугӀизабизе. Цинги кутакалда захӀматаб жо мажгит бай. Хасго гьадинаб берцинаб гӀуцӀиги гьабун. Амма нуж божаха, нужецаги битӀараб бугин абила, мажгит бай захӀматаб буго, амма хадубккун мажгит поддерживать гьабизе, жанир ругел хӀалтӀухъабиги цогидалги чӀезе гьаризе, жаниб рацӀцӀалъи чӀезе гьабизе, цин кинабниги жо, гъоб мажгит биххун инчӀого букӀине гъоб дагьаги захӀмат буго. Гьелцинги нужеда ккун батани ракӀалда, росдал жамагӀаталда букӀа, цогидазда букӀа, гьанже базеги бана, лъугӀана, гьанже цинги цо тӀокӀаб жо гьабизе рес гьечӀин, гьанжелъан гьабуралдаса цӀикӀкӀун буго рес гьабизе. Харжги букӀине ккола, уборщицаялъеги букӀине ккола харж, завхоз ватани гъосеги букӀине ккола, имамасеги букӀине ккола. ГӀемер жо буго гьаб мажгиталда хурхарабха. Гьанже гьадинаб цо мисал бачизе бокьун букӀана. Гьаб мажгиталъул мисал буго, школалъул мисал. Кинаб школалъул? Вечерний школа. Нилъеца гъоб цебе заманалъ нужеда лъала цо цӀализе ресги щвечӀогон, вечерний школаби гьарун рукӀана ликбез абун цӀарги лъун. ГьабсагӀат мисалалъе, кӀудияб гӀел гьечӀищха, кӀудияб гӀел цебе заманалъ цӀализе щвечӀо нужее, кӀудияб гӀелалъе. ГьабсагӀат нужее рес кьун буго Аллагьас, гьаниб церехун кӀалъараца абичӀищха, ГьитӀин МухӀаммадцаги жоги, алхӀам цӀализецин рачӀине нечолел руго. ГьабсагӀат Аллагьас рес кьун буго нужее, гӀадамалги кьун буго лъалелха битӀараб гӀелму щвезе гьабулел. Цинги гьаб бакӀалдасан пайда босизе ккола, чӀахӀияца хасго, дица гьабсагӀат лъималазул абулеб гьечӀо, лъималазул киназдаго лъала лъимал ритӀизе кколел цӀализе. ЧӀахӀиязда абулеб буго дица, нужеда лъаларо битӀун гӀибадат гьабизе. ГӀемерисездаха, дица абуларо киназдаго, гӀемерисезда. Лъаларо нуж, щайгурелъул эбел-инсуца малъараб жоялда руго гӀемерисел. Эбел-инсуда киса гъоб лъазе букӀараб? Доба гьаниса рагӀараб жо гурого гъозухъ бугичӀо. Гьелцинги нужеца хӀаракат бахъе, битӀун кинабниги жо гьабизе, битӀун щиб гьабизе. ГьабсагӀат нуж божаха, диналъул вацал, дун тун вуго гьабсагӀат руководительлъун курсазул повышение, имамзабазул повышениялъул курсазул руководительлъун вуго дун. ГьабсагӀат имамзаби рачӀуна нижехъе кинабниги Дагъистаналдаса. Имамзаби рачӀуна, гъозул алхӀамги битӀизе гьабула, гъозул какги битӀизе гьабула. Имамзабазул гьоркьосан, нуж божаха, дица хӀакъир гьабун абулеб жо гуро, валлагьги. Имамзабазул гьоркьосан 30% имамзабазда битӀун как базе лъаларо. Нужеда иш ракӀалда ккун бугеб, нужеда лъалеб бугин абун. Гьелцинги рачӀине ккола, цӀехезе ккола. Цо чи вуго, Ризван абун, намаз за один день буго акция гъоба центральный мажгиталдаха. Ризван абун чи вуго, гъос как базе малъула битӀун, гъосдаги малъараб гӀалимзабаца гъо битӀун кинабниги жо гьабизе. Гьанже дица гъосда гьикъулеб букӀана, гьале дуца ункъо-щуго сон бугин, гьале гьаб намаз за один день, гьале гьаб курсал байбихьаралдаса. Дуда аскӀове чан чи вачӀара чӀахӀиял чагӀазул, дир как битӀун бугищ хал гьабейин абун гьарун. Гъос цо нухалъ дида абун букӀана цо чи вачӀанин абун. Хадусала цо кӀиго-лъабго анкьидаса цӀехараб мехалъ, цоги нухалъ гьадинаб мажлисалда гъос абуна, цо херай гӀаданги ячӀанила. Гьеле гьединаб хӀакъираб бакӀалде ккун буго нилъер гьабха. Динги исламги гьадинанищ тезе кколел нилъеца? Машина уна, щивав чиясул машина бугонани, вореха гъоб техстанциялда бачизе ккола щибаб кӀи-кӀилъаб моцӀалъ балагьизе. Нилъго рачизе кколарищ гъоб техстанциялде? Нилъерищ кинабго битӀун букӀунеб кидаго? Гъоб институтазда поступать гьарулеб мехалъ, 300 азарцин кьола цо-цоясаха поступить гьабизе гӀарац. ГьабсагӀат, мисалалъе, гьаниб мажгиталда жаниб гӀелму малъулеб мехалъ, цо дагьаб-макъаб жоги, гьаб ахираталъул гӀелмулъидал гьаниб жаниб кьолеб бугеб, гьаб Абадалъго букӀине бугеб талихӀалъе гӀоло, гъоб талихӀ щвеялъе гӀоло кьолеб лъалъ бугеб, гьанибги дагьа-макъа жогӀаги гъоб баккизабизе ккола чияс, цӀализе вачӀунев вукӀа, цогидас вукӀа, цинги гъоб васие кин букӀине, садакъалъунги букӀинарищха гъоб? Садакъалъунги букӀуна, цинги щивасда лъазе ккола, гъоб мугӀалимасеги, цогидазеги, цинги нилъеда гӀелму бахулел чагӀазе къваригӀулелъи гъов цохӀо нилъгун вугелъухъ гъов, цогидал хӀалтӀи гьабизеги рес букӀунаро гъоси. Цинги гъоб дица гьадинаб намёком абулеб жо нужеда бичӀчӀизе букӀинеха. Гьанже цо-цо мадрасабазда, цо-цо школабазда, хӀукуматалъул школабазда вукӀуна директорха. Гьанже гъов директорасдаса цӀикӀкӀун лъай бугел рукӀуна цо-цо мугӀалимзаби. РукӀунарищха? Директор щайха вукӀуна, гъов директор вукӀуна гъосул организаторский способносталги рукӀиналъ, цӀикӀкӀун тадбирги гьабизе лъалев вукӀиналъха. Гьанже гьединго гьале Хважакил МухӀаммад вугоха, имам ккун гьечӀищха? Дида лъала гьас нужее гьани чӀезе гьавула гӀелму бахизе чи, жиндаса гъоцин лъай цӀикӀкӀарав вугевха. Гьединал чагӀи гьани чӀезе гьарула. Гьелцинги гьединал чагӀазасан пайда босе. Цинги гьединго абизе бокьун буго, дагьаб гурого заманги кьуначӀелъулха. Имам вукӀа щибаб росулъ, имам вукӀа щибаб росулъ кинавниги чагӀи гӀенеккулеллъун. Мисалалъе, бигал вукӀуна росулъ, гъов вуго хӀукуматалъулха, гьале гьаб нилъер гьаб гӀумруялъе къваригӀарав бигал вуго, амма имам ккола нилъер ахираталъе къваригӀарав бигал нилъее. Гьав росдал бигалулцин вукӀине ккола гьагъав имамасул малъиялда гъоркь. Гьанив вугев бигалуни вуго, алхӀамдулиллагь, кутакалда имамас малъараб гьабулев вуго гьевха. Аллагьасе рецц буго, гьеб нужецаги рецц гьабизе кколеб жо буго гьебха, жамагӀаталъго. АлхӀамдулиллагь. Цинги, амма гӀемер суалал руго, диналъул вацалги яцалги хасго къватӀир гӀенеккун ратанани, гӀемер суал руго гьабсагӀат диналда хурхараб суалалха гъол. Имамас абураб мехалъ, нужеца гьадинан гьабуге, гьеб шаргӀалда рекъон гьечӀо, гьадинан гьабейин абураб мехалъ, гьевни кӀалъалев вукӀинин, нижеца нижерго умумуца гьабулеб букӀараб къагӀидалъ гьабиларищинги абун гьабулел. Балагьун чӀаха, цо бадибчӀвай бихьула гьагъана чагӀазда. Бихьарабги буго гьанчилъ нужеда лъазеги лъала. Бихьарабги буго, бихьизеги бихьун, дие бокьун гьечӀо бихьизеха. Амма Аллагьас бихьизабула бадибчӀвай. Гьав имамасда нахъ рилълъинчӀогон, гъос абураб жо гӀадахъ босичӀогон ругел чагӀи щив ватаниго жамагӀаталъ гьечӀи, гъосда бадибчӀвай бихьула. Кида бихьунги. Гьелцинги имамас абухъе рукӀа. Кинабниги рахъалъ дида лъала, просто цо-цо проблема рукӀуна щибаб росулъха. Гьанир ругелги дида цо дагьа-макъаги лъала, цо лъагӀалида жани гьанги изучить гьарун руго. Гьелцинги гьединал чагӀи ратанани, гьев чи щив, цинги гьес абураб гьабизейищ кколин абун кколеб батани, валлагь ккола. Валлагь ккола гьабизе имамас малъараб. Гьелцинги Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги тӀад тарал чагӀаца малъухъе рукӀине, гьез амру гьабураб, гьабейин абураб гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Цинги гӀемер кӀалъанин абун тӀасанги лъугьа, цинги Аллагьас нилъер киназего мунагьалги чураги, Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъунги бихьизабиги, гьелда нахърилълъине тавфикъ кьеги, батӀул батӀулалъунги бихьизабиги, гьелдасан рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги Аллагьас. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги. Гьаниб цо суал буго гьаниб. Дица хъван букӀана гьаб, цинги гьаниб цевеги бачӀана хатму салаваталъ бицейилан. Хатму салаваталъ хӀакъалъулъ гӀемераб жо бицинчӀониги, хатму салават кӀудиял чагӀаз бачӀараб жо букӀин лъалаха. Салаваталъул хиралъи имамзабаз гӀемераб салават битӀиялъул хиралъи бицуна. Аллагь Расулил мажлисалда данделъиялъул хиралъи бицуна. Салават битӀизе данделъиялъул хиралъи бицуна. Гьанже кӀудиял чагӀаз бачӀараб жо бугелъидал дида тӀарикъаталъул чагӀи гьабулелъидал бугеб хатму салават, гьеб жоялъул кӀвар нужеда бичӀчӀизе букӀине цо ГӀабдурахӀман хӀажияс кьураб суалги гьес, цинги гьеб жоялъул бицине. ГӀабдурахӀман хӀажияс цӀехун буго цо къахӀиса муридасда мун хатму салаваталде унищилан. ГӀабдурахӀман хӀажи вуха нилъер Дагъистаналда Накъшбандия тӀарикъаталъул тӀоцевесев ХӀасан устарасул муршид гьечӀищха? Гъос абун буго, гъо заман, гъол ругел заман букӀаралъидал жодорго квералъ гьабураб жо гурони батулареб, цинги ретӀулебги, кваналебги, цинги кинабниги магӀишат квералъ гьабураб жо гурони букӀунареб заман букӀунелъидал гъос абун буго муридас, цинги къад хӀалтӀиялдаса цо дагьаб освободиться-ги гьавун, къадго къаси мехщула, макьачӀу мехщулалде вирда гьаризе щвараб къоялъ унилха жив, къад вирдал лъугӀун гьечӀонани унарила жив, вирдал хутӀиялда хӀинкъи букӀиналъ абун буго дов муридас. ГӀабдурахӀман хӀажияс абун буго гъосда, вирд хутӀиялда хӀинкъи букӀананиги айила мун хатму салават. Значит, гьеб жо ккола, кӀвар цӀикӀкӀараб букӀин бичӀчӀизабулеб гъожалъа. Гъоб тӀарикъаталда жаниб, рузманалда жаниб, цинги исламалда жаниб рузман как гӀадин жо буго, тӀарикъаталда жаниб хатму салават. Муридзаги данделъизе, цоги ракӀалги цоцалъ ритӀизе. Цоги гьелъул мисал буго хатму салаваталъул. Нилъеда лъала цинги ХӀасан устарасул Хуласатул адабалдаги хъвараб, Тамбигьу саликиналдаги хъвараб жо буго, лъабго моцӀаласе хехго унгейила устарасухъе, лъабго моцӀ букӀана цебе бихьизабураб жо дагьаб заман. Гьанже гъол муридзабиги гӀемерлъун, цинги гъол устарзабазе захӀматги букӀун, лъагӀел лъун буго гъолъие. ЛъагӀелда жанигӀаги цо нухалъ гъой устарасухъе инчӀо вукӀине лъикӀа гьечӀо муридасе. Щай? Заман-заманасан гъоб телефон, жакъа телефоналъул мисал бачине бегьила, кинав чиясда кодоб къаси къачӀачӀо цахӀу жо булъал, телефон зарядка лъугьараб, зарядкалда къала гъоб. Щиб зарядка босун цӀиясан хӀалтӀизе букӀине? Гъодин нилъер рекӀее таважжугь гьабизе букӀине. Гъолъул таважжугьалъул мисал буго, рекӀел мисал буго, гӀащтӀиялъул мисал. Рохьоги босун цӀул къотӀулеб. Таважжугьалъул мисал буго, гъоб гӀащтӀи чарх хитӀа кквеялъул мисал, рекӀинабиялъул мисал. Заман-заманасан хӀалтӀизабун щибаб къоялъ рохьоги босун хӀалтӀизабулеб бугонани, цо ганчӀида щун, цо цинги доб ноцӀалда щун, тӀехӀун, балсун долъул, хадуб доб чарх хитӀа кквезе ккола. Кколеб гӀадин, заман-заманалдасан таважжугь къоригӀула рекӀее Аллагь Расулил ракӀалъе. Гьанже гъоб гьав устарасухъе арра гӀадинаблъун бугеб таважжугьалъул баракат щола гьаб хатму салаваталъул чиясе. Гьаб хатму салаваталъул кӀварго гьечӀого ратулел руго гӀемераллъун ругел чӀахӀи муридзаби, саламатаб накъшбандия тӀарикъаталда ругел чагӀигицин ратулел руго. Гьанже нилъее къоригӀун буго, диналъул вацал, гьанже цо-цо чагӀи рачӀинего байбихьичӀого хутӀула гъол. Щай хутӀулел? Гъоба щиб жо гьабизе кколеб гьелъ лъачӀого. Цо сордоялъ дица малъана жуда гъоре балъго ине кколеб къагӀида, хатму салаваталде. ТӀоцебесеб цо-кӀиго сордоялъ гъоба щиб жо гьабулеб щай балагьизе, гъоре гӀенеккун чӀезе. Гъоба кьолеб чӀимихъги босуге, гъозухъги гӀенекке щиб жо гьабулеб щай. Цогиязда цӀехезе нечон ратани. Гьаниб мехалъ лъала нужеда гъоба щиб жо гьабизе кколели. Цо нухалъ гъове галиб босун анани, ругьунлъун босун-босун уна гъоб. БосинчӀого хутӀани, инчӀого хутӀула гъоб. Гьединлъидал гьеб хатму салаваталда тӀачӀи гьабизе муридасе тезе бегьулареб жо буго муридас. Унго-унго муридас тезе лъикӀаб жо буго хатму салават. ГӀабдурахӀман хӀажиясул рагӀи гъодинаб бугоха. Гьелдаса бичӀчӀила нилъеда гьелъул гьанже ГӀуриса кӀудиясул цӀар лъолеб мажгит нилъер гьаб бугелъидал, цо ГӀуриса кӀудиясул хӀакъалъулъ цинги дагьаб жо бицин, дов ГӀури вугев имам МухӀаммадил тӀакъан букӀана, гьесие цӀолеб рагӀи вахъа МухӀаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял гьалбал. Дида абизе кӀвела, нилъер Дагъистаналда жаниб, исламияб хӀукуматалда жаниб бакканин цо жеги цӀвайин абураб жо. Гьеб цӀва баккиги, гьеб мехалда гьал сабаблъун ккана, Аллагьас гьазиеги къуват кьеги хадубккун гьаб мажгит кӀодо гьабизе, жаниса гӀадамал хьвадиялдалъун бечедабизеги. Дида тӀадкъараб жоги буанаха, гьав мубарак ГӀуриса ХӀусейн МухӀаммад Афандиясул, къуддиса сирругьу, хӀакъалъулъ дагьабго тарихалдаса бицине. Дун гьеб жоялъе рекъараб гьечӀо, имам ШафигӀияс абураб къагӀидаялда: «أحب الصالحين», жинди лъикӀал чагӀи рокьулила, «ولست منهم», живги гьездаса гьечӀила, «لعلي أن أنال بهم الشفاعة», рес бугила гьездасан гьел рехсеялдалъун шафагӀат щвелин абун. Гьединлъидал абиги бугелъул: «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة». ГӀадамал, лъикӀал гӀадамал, тӀарикъаталъул устарзаби рукӀа ва гьел гури рукӀа рехсеялдалъун Аллагьасул рахӀмат рещтӀунин абураб жоялде тӀаде ссылаться ун дица бицина нужее. ХӀусейн МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу, киназего балъгояб жо гьечӀо, 1862-абилеб соналъ жив гьавуна ГӀуриб росулъ. Жиндирго гӀолохъанлъиялда гьеб ГӀуриб росулъ жаниб жинцаги гӀумру гьабуна, ибалда жаниги гьев гӀуна. ГьитӀинав чи вукӀаго, исул инсуда цӀар букӀана ХӀусейнин абун. Гьев вукӀана гӀалимчи, росулъ вугев, гьунда рекъараб гӀелму бугев гӀалимчи вукӀана. Гьев ХӀусеница гьитӀинав вукӀаго исламалъана Къуръан цӀали, 5-6 сон баялда гьесда уже Къуръан цӀализе лъалеб букӀана ва гьединго 10 сон бараб махалда ХӀусейнил МухӀаммад афандияс, къуддиса сирругьу, абуна: «Я, дир эмен, жинда камилаб къагӀидаялда гӀибадат гьабизе малъин», – абун. ХӀисабе, диналъул вацал, 10 сон барав чиясул бугеб Аллагьас кьураб илгьамияб гӀакълу гъосе. Гьединлъидал гъос жиндаго бугебщинаб гӀелму гъосда малъана, махада гъов камилги гьавуна гъоб 10 сон бараб махалда. ХӀусенин абурав гъосул эмен вукӀана, аби буго, бицен буго, ЦӀоралда жинда Жабраил афанди, къуддиса сирругьу, вихьарав. ХӀусейн гъосул инсуца абулаан, ЦӀоралъул ракьалда Жабраил афанди вихьарабго, гьев мубаракасул гьумералда бугеб нуралъул жинда, нуралъ жинда гъосул гьумер сифат босичӀила. Гьеб нур жинда бихьидал, гьесул гьумер бихьидал, жинда гӀемераб баракатги щванин абуна гъос. Гъоб нур абула ГӀуриса кӀудиясул гьурмадеги анин абула гъоб нур. ГӀуриса кӀудиясул чиясул ана цо вацги кӀиго яцги йикӀана, гьесул йикӀана яц ПатӀимат, беццай канлъи гьечӀей йикӀана. Гьеб канлъи гьечӀого йикӀагогицин гьелъ жиндирго лъималазда Къуръан цӀализе малъулаин абула. Мубарак ХӀусейн МухӀаммад афанди, къуддиса сирругьу, хъизан ФатӀимат йикӀана, гьевги вукӀана машгьурав гӀалимчиясул Дибир ХӀажиин абурав чиясул яс йикӀана. Гьезие гьаюна щуго ясги цо васги. Марьям, Загьидат, гьитӀина ФатӀимат, ХӀафисат, Умма Кусумин абурал щуего ясги ва цо вас МухӀаммадин абурав васги гьавуна. Гьев жиндирго вас, гьесул вас гӀолохъанлъиялда гӀелму цӀалулго хвана гьев, гьесул кӀудигӀун, гьесул наслуги бугинчӀо гьев васасдасан лъугьараб. Гьев мутагӀилтун вукӀаго хведал, къуддиса сирругьу, ХӀасанул ХӀилмил КъахӀийис хъвалеб буго гьесие кагъат. Гьадинаб жиндир текст бугеб: «Мун Расуласда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, релълъана. ГӀалимав вас ватӀалъи нилъер загӀипаб пикруялда, захӀматаб амруялдаса буго. Дир хьул буго дуе доб захӀмалъи гьечӀилан», – абун. Аллагьасул гӀазза ва жалла къадаралда разилъунин абураб къагӀидаялда кагъат хъвалеб буана. Нилъер, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул гьитӀинго лъимал ратӀалъун вукӀана. Гъолгъоб загьирабун хъвараб жо, зигарабун хъвараб кагъат буана ХӀасан устарас. ТӀарикъаталъул асар жиндилъ бессарав гъудинав чи вукӀана гъусул эменги. Гьес, гьебмехалда гьитӀинго гъусда гӀелмуги малъун, жинда лъараб жоги лъазеги лъазе гьабун, Дибир ХӀаживин абурав, гъусул вукӀиниса вукӀаравги вукӀарав ва тӀадги вуго гъов, гъов Дибир ХӀажиясухъ гӀелму цӀализе витӀана, гьединго гъусул рукӀана гӀелмуялъул устарзаби Къурбан ХӀажиин абуравги, МухӀаммад Дибирин абуравги, ГӀабдурахӀман абуравги, Садикъил ХӀажиюн абуравги, гӀалимзаби, гъудинал гӀалимзабица устар тадрис гьабуна гъусе. ХӀусейн МухӀаммад Афандиясул тӀарикъаталъул устарзаби рукӀана ГӀабдурахӀман ХӀажи ал-ГӀасали, къуддиса сирругьу, дагьабго гурони гьесдаса тарбия щвечӀин абуна, основной тарбия гъусе щвана ХӀасан ХӀилмиясдасан, къуддиса сирругьу, ва гьединго Сайфулла Къадиясдасанги щванин абулеб буго, ХӀумайд Афандиясдасанги щванин абулеб буго, къуддиса сирругьу. ХӀасан устарас 1920-абилеб соналъго ижаза гьабун кьун букӀун гьесухъе. ЗахӀматаб амру иш пиша тӀаде щун букӀиналдалъун, гӀадамазул мацӀалдалъун гьев гочине ккана дове Гъазанушеве, киназдаго лъала, доба гьес бана 20 сон. Гьеб 20 соналда жаниб гъос доба будунлъиги гьабуна, доба дибирлъиги гьабуна. ЧӀахӀиял муридзабасан бицараб жо буго, КӀикӀуни мутагӀиллъун вукӀаравго гӀуриса кӀудияв чи, къаде как балев, кьижараб махалда макьилъ къаде как балев вихьуна гьасда живго. КӀиабилеб ракагӀаталда аттахӀиятуги цӀалун, лъабабилеб ракагӀаталде тӀаде вахъараб махалда гьасда ватун вуго жив какилъ. Махалда ворчӀун вигьараб махалда какилъ ватун вуго, гъудинаб къагӀидаялдаги букӀун мухъул мубарак гъосул букӀанин кканин бицунеги буго. Гьес 20 сон Гъаздануши байдал, доваги забан бана дос, дова досда цадахъ, досул будун, дов дибирлъун вуго заманалда будунлъун вукӀанин абулеб буго Квартикунеса ГӀабдурахӀман ХӀаживин абурав, гъосул как ахӀулев чи вукӀуна. Гъосда гъов устарлъунги вукӀине лъалебги букӀинчӀеб заманаялъ, Гъосолъ букӀун буго цо басрияб тӀатӀи ретӀараб тӀимугъ, гъоб тӀимугъ хӀулхӀулараб гъудинаб тӀимугъ букӀиндал, гъуртӀехун ракӀ къан гъосул бедубегӀан къазабулеб букӀун гъоб тӀимугъ, гъоб гӀаскӀу цо ракӀ къараб хӀисабалда. ГӀуриса кӀудияв чиясда абун буго: «Я, дир вас, -ин абун, дуца гьаб цо тӀехь щай цӀалулареб, тӀарикъаталъул ХӀасан устарасул тӀехь букӀун буго, гъоб щайила дуца цӀалулареб?» абун. Гъоб тӀехь цӀалун хадуб, цо заман ун хадуб, гьас абун буго: «Жинда бихьизабе устар кив вугевин», абун. Гьав Мубаракас бихьизавун вугоха ХӀумайд-афанди вугин Гьандихъ гьадав чиясухъ айин абун. Гьадав ГӀабдурахӀман хӀажияс цо лъарагӀ чиясухъ чо бачун, цоясухъ тӀад ретӀунеб жо босун, цогидасухъ масхӀаги росун ун вуго дове. ХӀумайд-афандияс абун буго, къуддиса сирругьу, дове дов щведал, я дир васин абун буго, мун гьадинаб рикӀкӀадаб сапаралъулъ вачӀинчӀогон, дуда гӀаскӀу вукӀарав устарасухъ щайда мун инчӀойин абун. РакӀ пашманлъун, загӀифлъун жиндаго гъоб лъачӀолъиги лъан, тавбуги гьабун тӀадвуссун вуго гъов, гъулъаса нахъейила, гъусе, гъустӀаса вокьулев, гъустӀаса хирияв, ХӀусен МухӀаммад-афандисдаса хирияв чи вукӀинчӀила цонигин абулеб. Сайфулла къадигун, къуддиса сирругьугун, гӀалимзаби ракӀарараб добго доб Гъазануши бугеб мажлисалда, мажгиталда жаниб цо хӀукмуялда тӀасан, цо масъалаялда тӀасан цо бахӀс ккедал, Сайфулла къадис абун буго, дов цо гӀуриса чиясда гьикъизе бугин, гӀуриса МухӀаммад гьикъизе бугин, гьелъул цо суалин абун, гьелъул жавабин абун буго. Цо гӀалимчияс абун буго, гьеб мехалда гьев хӀулхӀулараб тӀимхилъ вугев, гьесда щибилан лъалеб, гьеб мехалда нилъеца гьаниб бицунеб жоин абун буго. Гъос абун буго, чанги хӀулхӀулараб гъудинаб тӀимхилъ жанибги жавгьар букӀунин абун. Я дир вас МухӀаммад, вачӀин абун буго Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, гӀаскӀу ахӀун вуго, гьадинаб пуланаб суал, гьаб жо, гьаб жо бугин абун гъосе бициндал, гъос хӀатта тӀехьалъул страницацин бицанин абун бицен буго. Сайфулла къади, къуддиса сирругьуясда данд бан буго, мушавара бан буго, Мубарак ХӀусен МухӀаммад-афандияс 20 сон добаги бан, уже рокъове ине изну бугищин дин абун, гьединаб къагӀида данд бараб мехалда, я бигьилин, я бигьуларин гъосги абичӀо, гъос гъосе жаваб гьабун буго, я дир вас, абун буго, 20 сонги чияр росулъ гьеб гӀемер жо чӀищин абун. ХӀасан устарас абураб къагӀида буго: анкьдабго зоб, анкьдабго ракь, гӀарш, курс, алжан, жужахӀ хъатиниблъун бихьананиги, гьев чиясде муршидин абуларила. Муршидин лъидеха абулеб? Муршидин абулела муридасул хӀал жиндилъе баччизе кӀолеб, жиндир лъикӀаб хӀал устарилан лъезе кӀолеб чиясде абулела муршид. Гьев муршидлъун вукӀанин абулеб буго ХӀасан устарас дов ХӀусен МухӀаммад-афанди, къуддиса сирругьу, церехун вукӀаразул цохӀо МахӀмуд-афанди ватанани гунани ватиланхъин абулеб буго. Гьесул дагьабго каламалдасанги бицина, ТӀадегӀанавас абураб жо буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀазза ва жалла нилъ жиндиего лагълъи гьабиялъе рижун руго. ГӀибадатги нахъе бахъун тун, дуниял гьабулеллъун рукӀинеян нилъ бегьиларо. Садакъаялъул бицен ккараб мехалъ, гъос абун буго, чӀаго рукӀаго гьабураб гӀадинаб садакъа букӀинареб хадиб лъимал абун. Гьанчи ахиралда гъусул Мубарак ХӀусен МухӀаммад-афандияс магӀна гъваридал рагӀабазда жаниб лъун букӀуна гӀемераб нилъее магӀна босизе, жал дица къокъ абун абила, нилъер гӀадамазде чӀамучӀ абун халат гьабун щай. Гъусул назму, жинцаго хъвараб назмуялдаса ккола, ахир абун гъобги цӀалила. Гъос абулеб буго, гъов вуго халатаб гӀумру кьурав, магӀдан 120-лъги арав чи вукӀанин абун хъвараб кагътаги руго. Аллагьас дие кьурал нигӀматал рицун дагьаб калам буго кагътида хъвазе. Кодоб жо гьечӀого чӀового вукӀун зигараб буго дидаго базе. Бичас дие кьун халатаб гӀумру, рахӀатаб эркенаб къварилъи гьечӀеб. Дидаса цӀикӀкӀараб хӀисаб гьабуни, рагӀулеб бакӀалда чи ватуларо. Гьединго дие кьуна сахаб къаркъала, гӀузру-гӀайиб гьечӀеб лугби тӀубараб, тӀокӀаб анищалъе щибго гьечӀого щулияб черх буго Бичас дие кьун. Гьабун буго дие цӀакъаб гӀатӀилъи, гӀумру эркен гьабун, дуниял гӀатӀилъун, цо дун гӀадинасе кьураб ризкъи кьун, тӀокӀ гьавуна Бичас кьилилаздасан. НигӀматазул тӀокӀаб гӀелмуги гӀакълу, гьеб кӀиябго кьун тӀокӀ гьавуна дун, дуниял исламалде гьидаят гьавун, гьабуна Аллагьас кӀудияб фадлу, тӀокӀлъи. Аллагьас дие кьураб гӀелмугин гӀакълу, гьелдасан чӀухӀунги кӀалъарев чи гуро, кинниги Аллагьас нигӀматаздасан гьикъизе бугелъул ургъел чӀван буго. Дица дуе кьураб хирияб гӀелму, гьелдасан дуе щвараб щибан гьикъани, нахъеги дие кьураб камилаб гӀакълу сундулъ тадбиразда инзе гьабураб. Гьединго дуе кьураб сахаб къаркъала щиб иш гьабулаго загӀип гьабураб, жеги дуе кьураб гӀатӀидаб ризкъи кибе сверзабураб, зая гьабураб. Щиб гӀилла бачинеб БетӀергьанасе, кинаб жаваб кьелеб доб махӀшаралда? Огь, каранзул бухӀи, рекӀел къварилъи, дир хӀужа къотӀараб махӀшаралъул къо. РухӀ бахъулеб сагӀат, хӀинкъараб лахӀзат гьанив витӀун ккани, цо талихӀ буго. Гьенив талихӀ къосун мекъи кканани, къокъана мискин доб жужахӀалъе. Бихьизе меселлъун, мисаллъун восун, батизе чӀегӀераб тӀухьилъун вукӀун, Аллагь гурхӀанани, Аллагь гурхӀичӀонани, щибда гьабила? Я РахӀман, я РахӀим, гурхӀамун дида. Гьев ХӀусен МухӀаммад Афанди, къуддиса сирругьу, гьаб фанаяб дуниялалдаса накълулъана 1977-абилеб соналъ, Исохобги буго ГӀуриб росулъ. Аллагьас къабул гьабеги, гьазул баракатгун шафагӀат нилъее киназего щвайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги, гьев кӀудияв чиясул баракат лъе щвеги. Гьав МухӀаммадица бицараб, ХӀусен МухӀаммад Афандиясухъе, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас дов вас мехалъ хваралъун вугев зигариялъул кагътида хъвараб жоялдаса цо кӀиго нилъ кантӀизе ккараб нилъее мисалалъе жо буго гъоба ХӀасан устарас хъвараб жоялда. ТӀоцебесеб буго, гъов кагътида хъвалеб буго гьев, цинги гӀилму тӀалаб гьабулаго хваралъун вугев дур вас, гьев васасул гӀилму камил гьабизе Аллагьас малаикзаби вакил гьарулила бацӀцӀадаб нияталда, ихласалда, цинги цӀалараб камилаб гӀилму цӀаларав чияс гӀадинаб кири гьесие бугила, гьеб гӀилму камил гьабизе Аллагьас вакил гьарулила малаикзаби. Цоги буго, цинги Аллагьас нухда гӀилму тӀалаб гьабулаго хварав чиясе 100 шагьидасул гӀадинаб кири букӀунеб хъван буго. Цоги хъвалеб буго, хӀадис хъвалеб буго, лъимер гьитӀин нилъер рукӀуна, гьитӀинго балугълъиялда рахинчӀел лъимал хола, ва лъималазул шафагӀат букӀунелъул нилъее. Ва шафагӀат букӀунел хӀакъалъулъ хъвалеб буго кагътида ХӀасан устарас, цинги 100 Аллагьасул нухда вагъулевлъун вугев вас нахъе теялдасаги цо гьитӀинавлъун вугев тӀамун гьавураб лъимер хун цеве ине жиндие бокьилила. Гьелъул шафагӀат эбел-эмен алжаналде рачинчӀого жив алжаналде инарила чӀолила гьеб лъимер. Цинги цоги ХӀусен МухӀаммад Афандияс гӀумруялдаса нилъеца тӀарикъаталъул чагӀаз мисал босизе ккараб жо буго, гӀемералъун бугеб кӀудиял чагӀаз, СагӀид Афандияс хасго гӀемер кантӀизеги гьарулев вукӀараб, цинги гьал муридзабазе бокьулеб бугила эхе-эхеде рахин. Эхеде рахин, зикраби хисизе бокьун, жиб-жиб лъагӀалъ гьале анщинахъе цӀияб жо малъизе бокьун. ХӀусен МухӀаммад Афандияс 30 соналъ гьабун буго рекӀел зикр. ТӀарикъаталда лъугьиналдаса мурад буго Аллагь рехсей, эхеде рахин гурелъул бугеб. Эхеде вахараб мехалъ чи, мисалалъе, эхеде вахиналъул мисал буго гьадинаб. Гьале гьаб мажгит гьечӀищха, мажгиталда жаниб, цинги байбихьуда вугев тӀарикъаталъул муридасул мисал буго, гьаб мажгиталда жанив вугев чиясул мисал. Гьаб мажгит хинабги буго, сверун къадалги руго, гъоркье тӀаде рехизе, цинги ресги гьечӀо, гьанив цеве вугев имамас гьанив хунса, дуе хунса абун куцула гъов чи. Гьанже гъов чи тӀаде вахараб мехалъ, мажгиталда тӀохде вахараб мехалъ, тӀаде гӀатӀидаб бакӀ бугони гъосие сверизе, амма рагӀалде къана гъоркьор тола. Гьанже гъолдасаги тӀаде вахун дов мимарал тӀаде вахани, мимарал сверун рукӀунарищ как ахӀулеб, будун къотӀе ваккулеб бакӀ. Доваги досие эхетизе бакӀ букӀуна, цо дагьаб гьанив тӀохде вахараб мехалъ букӀунелдасаги цо дагьаб ошибка дагьаб биччаниги гъоркьор рес букӀуна. Гьанже гъолдаса эхеде муракъабиги лъугӀун жеги тӀогьив вахараб мехалъ, цӀакъго цӀодор чӀезе кколев вуго чи, бегӀераб доб мимаралъул тӀогьив чӀарав чиясул мисалда букӀуна цо мекъаб движение гьабуни гьуртун гъоркье ккола цинги холеб. Гьанже жо буго, эхеде ваханагӀан чиясе хӀинкъи цӀикӀкӀараб букӀунеб буго. Цинги гъол тӀарикъаталъулда ругел муридзабаз, хасго руччабаз, нилъер СагӀид Афандиясги гьеб жо абулаго цереса ана, къватӀ кьезе ккараб жо буго, устарас малъараб жоги гьабун, устарасул ихтияралда рукӀин. Муридилан абулев чи ккола жиндирго ихтияралдаса напсги бахъун, устарасул ихтияралда напс кьурав чи. Гъосда жиндир зикраби хиси тӀалаб гьабиги, хиси бокьиги, дуда зикри хисилищ абураб мехалъ, хисейилан абиги гъо жо нилъер жо гуро. ГьикъичӀеб мехалъ ракӀалде щвезабиги гьеб жо муридасул пиша гуро гьеб жо. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Цо кӀиго-лъабго суалалъе жаваб кьела. Гьаб лъабабго суалниги цого тайпаялъ суал буго. Цо суал буго, имамас кинаб къагӀидаялда кӀвакьизе кколеб тадрисалда илавраб. Гьанже гьаб цоябги буго, росулъего имамги тун, аскӀоб бугев росулъа чиги вачун, цӀаларав чи вачун цо-цояз маслихӀаталъе, мавлид ахӀизе, цинги магьари лъезе, гьеб жо гьабизе бегьулищ, жо кӀиликӀи букӀунарищ абураб. Хадуб буго, росулъ цо имамасда хадур вилълъине ккеялъул бицела. Гьале гьаб лъабабго суалалъе жаваб бокьун буго дие цинтӀаго кьезе. Цадахъ. Гъоб Аллагьасул Къуръаналда буго аят, нуж Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги тӀад чагӀазеги мутӀигӀлъейилавра, гъоза нахърилълъайилавра аят буго, амру буго нилъ гьавулеб. Гьаризе буго тӀад чагӀазе нахърилълъине. Цоги аварагасул хӀадисги буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги нужеда тӀад, цинги нуж тӀад ругел чагӀазе мутӀигӀлъейила, кигӀан загӀипав, чӀегӀерав, хӀабашияв, кишмиш гьанасеб гьитӀинаб бетӀералъул лагъ нужеда тӀад таниги, гьев тарав чиясе мутӀигӀлъун нахърилълъайилан. Жакъа, диналъул вацал, нилъер тадбир буго Дагъистаналда цоги бакӀалда данде кутакалда бацӀцӀадаб, цинги лъикӀаб тадбир буго. Нилъер Дагъистаналъул муфтиги цинги нужеда лъала щив чи вугели. Гьаниб цевеги рехсеги абун гьесул. Цинги вуго, цинги Накъшбандияб шазалияб тӀарикъаталъул камилав муршид вуго, аварагасул наслуялъул чи вуго, аварагасул наслуялъул гӀадин ГӀабдулхӀамид афандиясул наслуялъул чи вуго. Гьединав муфти Дагъистаналда лъилниги гьечӀо. Гъоб заманаялда, цебе заманаялда цо-цо заманаби гурого гъодинал рацӀцӀадал чагӀи церехъаби ругел исламалъул заман, цинги заманабигицин рукӀинчӀо. Нилъер мисалалъе Шамил имам вукӀанаха, Накъшбанди тӀарикъаталъул муршид, гьеле гьев вукӀана. Гъол ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз вукӀана. Гъодинал жо нилъее жакъабго гӀадинаб нигӀмат цогиязе букӀинчӀо. ГӀемерал чагӀазе щвараб жо гуро гьаб жакъа нилъее щвараб нигӀмат. Хадубги нилъеда абунго тадбир, цинги гъов муфтияс районный имам вихьизавун вукӀуна щивав районалда. Кинав ватаниги ха, гӀажизав ватаниги, гӀуданав ватаниги гъов чи вихьизавун вукӀуна. Гьанже гъосги росалалъулги имамзабазда тӀад тадбир гьабун, малъа-хъвай гьавулев вукӀуна гъоздаха. Гьанже гъов имамасе, гьав имамасе мутӀигӀлъизе тӀадаб буго нилъеда. Гъов имамасе мутӀигӀлъичӀунани, цинги гӀемераб халатаб жо бицинчӀунани, цинги исламалдаса ватӀалъизе рес бугила абулелгицин гӀалимзаби руго. ШаргӀалдаса бахъараб жо гъос гьабейила абулеб гьечӀо гьаб заманаялъ. Нилъер цо-цо росабалъ билълъун буго гӀадат, жодого нафсалъул жаниб бугеб ракӀ хулъиялдалъун жодоцаго имамас гьабизе гуребха, цо имамасда данде цо оппозиция гӀунцӀулел чагӀи цо-цо бакӀалда руго. Нилъер районалдалин цӀакъ къанагӀат гурони гьечӀо. Шамил районалда, алхӀамдулиллагь, редкость буго гьединабха. Гьанже гъоб имамас цоги къватӀиса чи ахӀулеб мехалъ, ригьин-цӀаялъе, маслихӀаталъе рекъараб букӀуна кидаго, жинда дихъе вачӀани, микьивдуса чи вачӀани, жиндир пуланаб ригьин-цӀаялъул, хурхералъул, дагӀба-рагӀиялъул жоялъул бицун, дица тӀоцебе МухӀаммадида лъазабула. МухӀаммадида цӀехола, гъов чиясеги цӀехола дица мун МухӀаммадихъе ун вукӀанищин, гьасда дандбанищ гьеб жойилан. Щай? Дида аскӀове гъов вачӀиналъе цо гӀилла гьечӀого, дида аскӀове вачӀунаро авги тун гъов. Асда лъалеб букӀуна гъосул бугеб ситуация, дица асда цӀехезе ккола. Гьасда лъалеб бачӀони, дица абула гьасда, гьав пуланав чи вачӀун вуго дихъе, гьав чиясул ахатӀ арадеялъул цӀехехъги гьабун, гьасул мурад тӀубайилан абун. Дуца тӀубазе кӀолеб бачӀони, дунги вачӀина. Цоги чи ахӀулеб мехалъ, маслихӀаталъе бугониги, цинги ахӀизе бегьила, амма имам курсе гьавизе ккола, щибаб росулъ. Цоги, хасго ригьин-цӀаялъул амру кутакалда къвакӀун буго, диналъул вацал. Дица имамзабазда лъазабураб жо буго, Дагъистаналда билълъун буго гьаниб ригьин-цӀаялъул амруялъул цо яс хъамун рачӀуна, цӀар тӀамун рачӀуна. Гьанже гьаниб цӀехон, доба цӀехон, доба цӀехон, жодого нухалги ралагьун, цинги цӀар тӀамиялъул мисалалъе. ЦӀар тӀамиялъул гьав МухӀаммадица цӀар кколев вугил дур амани, гьат бицун жоялъ рехсон, дов гьунал тӀелекьеги витун, дова вугев дибирасда батӀияб бицун. Дова вугев дибирасда батӀияб бицун, лъабго ункъо щуго дибирасухъе сверун, жиндиего информация бакӀарун, гьасда лъала гьанже, пуланаб къагӀидаялъ дица бицараб жоялда рекъон къотӀулеб буго гьав имамас хӀукму. Пуланаб къагӀидаялъ гӀаги абун букӀаран дур цӀар ккелароанила абула дибирас гъосда. Гьанже доба гьаниб цӀехезе цӀехон рачӀуна ахиралда цо пуланав дова рикӀкӀад вугев чиясухъе жиндиго цӀаралъул цӀехезе. Жинда бицараб жо гурого дос, бицаралда рекъон гуро хӀукму къотӀуларелъидал, гьан досда аскӀоб цӀар батула. Гьеб цӀар батулеб жо букӀунаро, диналъул вацал. ТӀамураб цӀар букӀуна кколухъе, Аллагьасда жаниб жинго диналде тӀамун букӀуна гъосул, гъосда бараб буго гъоб. Гъос бицараб жоялда рекъон. Гьединлъидал нилъер гӀемерал чагӀи лъугьана, гьан якъинал нилъеда росулъги имамасда цӀехон, районный имамасдаги цӀехон, росулъги гӀалимзабазда цӀехон, цӀар ккун батараб мехалъ Хасавюрталда эхегун, Хасавюрталда цӀар батанилан рачӀун жо нилъер гӀемерал лъугьана. Хасавюрт базаралда букӀун жо гуро гъоб цӀар. Гьединлъидал, гъов нилъер росдалъуги имам курси гьавун гурого нужеца, гъов жо гьабуге, дица имамзабазда лъазабун буго, мисалалъе, гьорокьа чи вачӀани, гӀуриве магьари лъезе, дица абун буго имамасда, гӀуриве, гьорокьуге ГӀалида цӀехечӀого дуца гъосие магьари лъоге. Щай? Батила гъосул гӀилла гурони, гӀадада гъов чи гъове вачӀунаро. Гьагъав имам, росулъуги имам курси гьавизе ккола. Цоги, гьорокьа лъутиларищ гъов, цо-цо росабалъ, хасго гьорокь, нижер дова сагӀидги байбихьун, нижеца имам жамагӀатазда лъазабун буго, нужер магьари лъолев чиясда гьаб минимальный жо лъазе ккола. Иман-исламалъул, как-кӀалалъул рукну-шартӀалъул минимальный жо, кӀиго-лъабго лист буго хӀадурлъараб, гьаб жо лъазе ккола. Гьаб жо лъачӀев чиясе нужер магьари лъезе гьечӀо. Гьеб жо буго, нилъеца, нилъер садикалъул лъималаз, исанаги конкурс гьабуна нилъер районалда, росабалъ, гьез садикалъул лъималаз конкурс гьабураб жо буго гьеб, гьез магьари лъолел лъади росазе тӀалаб гьабулеб жо. Гьеб жо жодоца тӀалаб гьабичӀого букӀине лъутун ун руго доре гьанире. Гъов имамги курси гьавичӀого жив пуланав ГӀали ГӀумарица ахӀиялдалъун гъо магьари лъезеги, гъой вачӀунев чиясулги гъо жо адаб тей буго. КигӀан кӀудияв вукӀаниги устарасул ихтияр гьечӀо, гъоркьа вугев, кигӀан гьитӀинав вугониги устар вугеб бакӀалда вачӀун гъова таважжугьал гьаризеги, муридзаби тӀубазеги, хатму салават цӀализегицин. Гьединлъидал гъов имамасул жо цӀунизе ккола цо. КӀиабизе гьанже гьаб росулъ имамас тадрисалъе кинаб хӀалтӀи гьабизе кколеб абунани, рагӀа-ракьанде щвараб хӀалтӀи гьабизе ккола гъос. Имамас бихьинал, цӀуял, гьитӀинал, кӀудиял киналниги чагӀазе тадрис гьабиялъе тадбир гьабизе ккола, тӀадаб буго гъос. Жинцаго гьабун, лъалев чи вачун, гӀадамазда абун, гьаб тадбир гьабизе ккола гъосе. Гъосе харжалъе жоги гьабун, тадбирги гьабун. Гъос тадбир гьабураб мехалъ, нилъги рачӀине ккола гъоре. Нилъги рачӀине ккола жо гьабизе. Дица имамасе нахърилълъиналъул кӀваралъул бицине. Гьадав ГӀусман-хӀажи нилъеда лъалев чи вуго, нужеда салам бицелин абун вукӀана, гъожоги кӀочон тана, гьанже бицун толев вуго, Аллагьас салам лъегила нужеда, абейила нужеда абун вукӀана, гъосе вачӀине рес гьечӀого дида изну гьарана гъос, жакъа жиндие рес гьечӀила, жив теларищила абун. Дица изну кьуна гъосе. Жинца гьабулеб кигӀан дагьабги жо, дун вуго гьитӀинав чи, досул васасдасаги гьитӀинав чиха. Дида гьекъон гуро дос жив жо гьабуларо. Дун щив чи абунха? Гъоб имамлъиялъул амру кӀудияб жо букӀиналъ, имамас нахъвилълъин гъосда бичӀчӀулев вукӀун, гьаб районалда жанив ГӀусман-хӀажи гӀадин дида нахъвилълъарав чи гьечӀо. Гьереси бицун гьечӀо дица, валлагьи, бицун гьечӀо гьереси. КигӀан гьитӀинабги жо дида цӀехолев чияс. Гъоб нилъер росулъуги имамасда цӀехезе нилъедаги тӀадаб букӀунеб гъоб. Гьединлъидал имамзабазда нахъги рилълъа, диналъул вацал, имамас гьабураб тадрисалъе тадбир имамас гьабураб батичӀунани, росулъ рикьи гьабичӀого дида лъазабе, дица абила гъосда гьабейилан. Гъозда лъазабун буго имамзабазда нужецаго малъун, нужго дугӀана араб мехалъ цоги чи тунги тадрис гьабейилан. Тадрис гьабулареб мехалъ нилъее иман вихьизейищ КъургӀан бугеб? Гъосда гуро нилъее бокьарав чиясда кӀола вахъун гьурзамазе. Тадрис буго аслияб жо. Цинги гьитӀинасдаги, кӀудиясдаги, бихьинасдаги, цӀуясдаги, цинги гӀилму малъи гьеб жо буго имамасул тӀоцебесеб хӀалтӀи. Жакъа дагӀваталъул хӀалтӀи буго гьеб. Цинги цебе гӀадин хӀукмаби къотӀизеги добги абги жакъа нилъер гьечӀелъидал. Нилъ руго, цинги нилъер тӀадаб хӀукуматги, капураб хӀукумат буго, гьезул законалда гъоркьа нилъги руго, нилъеца гӀадлу тадбир гьабуларо, гьабун нилъер лъугьине лъугьунаро, имамлъиги буцӀцӀунаро, буцӀцӀун гьечӀо. Гьединлъидал имамасул хӀалтӀи буго. Нуж Аллагьасде ахӀи, тадрисалъе гӀадлу гьаби, нужер хӀалтӀи буго гъосда нахърилълъун ахӀаралъуре рачӀин. Гьанже нилъеца рагӀи кьолев вуго ЦӀиликь росдал имам ГӀабдуллагьие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, гьав киналго цере рахъараз гьаниб бицине жо течӀо. Киназго хӀинкъулеб, балкъулеб, цинги нилъеда ургъел кколеб гьадинал гӀазабиги гьаруна. Киназего гъодинги гьабуралъул дица цинги цо мажлис нилъ гьадинги рачӀунгелъул рикӀкӀадасанги, гьанисанги, дурасанги, цо мажлисалде рачӀиналъул нилъее бугеб хиралъиялъул бицине, иншааллагьу рахӀман. Гьел гӀемер бицаралги руго гъолха. ТӀоцебесеб иргаялда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго: «Иннамал аъмалу бинният». Нилъер кинабниги гӀамал барабго нилъер рекӀел нияталда. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагь ТагӀалас нилъер гьанир рачӀунел ният гӀицӀго Аллагьасе гӀоло, Аллагьги вокьун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги вокьун, чӀахӀиял чагӀиги рокьун рачӀаралъун гьабегиха. Гьаниб авалалдаго рехсана гъол сайяхӀун абул малаикзаби рукӀунел гьадинаб мажлис балагьулел, гьадинаб мажлис цоязе батараб мехалъ гъоз гъол цояздеги гьанир рачӀайилан ахӀун, гъол малаикзабиги сверун ккун, рахӀматалъул куркьбалги тӀиритӀун, нилъ рахӀматалъулги гъанкъизе гьарулела ва гьеб мажлисалдаса гьел чагӀи рахъунарила кинабниги мунагьал чурун гурони. Аллагьас нилъер гьаб мажлисги гьедин нилъ гьанисан кинабниги мунагьалги чурун нахъруссунеллъун гьабеги ва хадурккун гьел мунагьалдаса руссунгутӀиялъе сабаблъун гьабеги, диналъул вацал. Абу Дарда абурав асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго, гьадинаб гӀилмияб мажлисилаха 1000 ракагӀат суннатаб как баялдасаги, 1000 жаназа букъиялдасаги, 1000 унтарав чиясде ваккизе иналдасаги жеги хирияб бугила. Нилъеда лъала гъозу-гъол жал, нилъеца рехсарал жал кигӀан хириял жал ругелалиха. Гьелдасаги жеги хирияб бугила гьадинаб гӀилмияб мажлис. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, гӀаршалда сверухъ ругила нуралъул чирхъал, нуралъул рукъзал. Гьел малаикзаби гурила, шугьадаалги гурила. Гьел чагӀи щал чагӀилаха гьикъулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб бугила, гьел чагӀи ругила, жал Аллагьасе гӀоло жидеца цоцаде зияратги гьабурал, жал Аллагьасе гӀоло цоцазда аскӀор гӀодорги чӀарал, жал Аллагьасе гӀоло цоцазеги рокьарал чагӀи ругила гьел. Аллагьас нилъер гьаб рачӀенги Аллагьасе гӀололъун зиярат гьабураллъунги, Аллагьасе гӀололъун цоцазе рокьараллъунги, Аллагьасе гӀололъун цоцазда аскӀор гӀодор чӀараллъунги гьареги, диналъул вацал. Масжид баялъулги къокъ гьабун абунани, гьаб нилъеда зобалазул агьлуялда, нилъеда зобалазда рихьулагъа цӀваби гвангъун. Гьедин рихьулила ракьалда ругел масжидал зобалазул агьлуялда. Гьеб жо, гьеб рукъ Аллагьасул рукъ тӀаде цӀикӀкӀана жакъа. Гьединго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, масжидал ругила Аллагьасул рукъзал ракьалда ругел, гъуре как базе арал чагӀи ругила Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀалаялъе зиярат гьабурал чагӀи. Аллагь ТагӀалаясда тӀадалъун кколила жинде зиярат гьав чиясул хӀакъ тӀобазе. Аллагьас нилъ гьабсагӀат бакӀ-бакӀалде зияраталде рикӀкӀаде доре гьанире хьвадула. Аллагьас нилъее кьун буго зиярат гьабизе Аллагьасул рукъ нилъерго росулъ жаниб. Аллагьас гьеб рукъалде зияратги гьабун, Аллагь нилъер хӀакъ тӀобазе налъулалъун кколелъун гьареги нилъ, диналъул вацал. Гьеб масжидил абунани, гьаб базе кканани гьалъие къваригӀуна гӀемераб сурсат. Цинги гьаниб цо рехсезе бокьун буго, ЦӀиликӀил абураб жо буго, ТӀелекь росулъа арал гӀадамаз ккураб, цӀияб ТӀелекьила букӀараб ЦӀиликӀил къокъ гьабураб росу. ХӀакъикъаталда ЦӀилкӀалги ккола цохӀого чагӀи, цо росдал агьлу. Цинги дагьаб-макъаб кумекила абун хьоре нижехъеги рачӀун рукӀана. Амма жакъаги гьав имамас нечон абуна гъоб, гъол рачӀине ккейха. Гъоб нечей гуро гъоб, нечезе кколаро гъоб, амма нижее кӀудияб рохел буго гъоб, гьадинаб Аллагьасул рукъалда жаниб нижее цо гьитӀинаб бутӀа лъезе рес кьеялъухъ. Гьеб СагӀид афандияс, къуддиса сирругьуяс, гъоб Дилималда масжид рагьулеб бакӀалда нужедаги рагӀун батила бицунеб. Цо чи къиямасеб къоялъ гӀарасаталда вачӀун, цӀадирабаздаги вачун, гӀамалал цӀалаги вукӀун, щибниги лъикӀаб гӀамалги гьечӀого, гъов жужахӀалде витӀулев вукӀунила. Гьеб мехалъ Аллагь ТагӀалае гъодагӀун гурхӀел бугелъул, Аллагь ТагӀалаяс абулеб буго, гъов гьасулила дол рахчарал гьасда лъаларила гӀамалал хъвараб дафтар бахъейила къватӀибе. Гьеб мехалъ гьеб дафтар бахъараб мехалъ, гьелда жаниб батанила цо гьитӀинаб чӀимих, гъов чи гӀиял вехь вукӀун, гъоб гӀи гъубаса бацӀун унеб мехалъ, гъос гӀи сверизейилан рехараб чӀимих масжидалъул кьучӀалде бортун букӀун, гъосдаги лъалареб. Гьеле гьеб жоялдалъун гьев чи хвасарлъанила. Гьеле, диналъул вацал, нилъее масжидалъул бугеб кӀвар. Гьединго сахаватлъи гьаниб церехъабазги абуна, гъоб сахаватго хьвадарав чиясе букӀунеб жоги лъазе бокьилаха нужее, бокьиларищ гьабсагӀатги? Сахаватлъи бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъветӀалъул мисал. Жиндир кьалбал алжаналдаги ругел, гӀаркьалаби дуниялалдаги даларал. Щив чияс доб гӀаркьел ккунани, дов алжаналде вачунила. Бахиллъиги бугила гьебго гъветӀалъул мисал, жиндир кьалбал жужахӀалдаги ругел, гӀаркьалаби дуниялалдаги далараб. Щив чияс дове долда хурхани, дов довеги вачунилан. Къиямасеб къоялъ ункъго чи вачӀунила алжаналъул кӀалтӀе, дун цеве ине вуго алжаналде, дун цеве ине вугоилан абун дагӀбадулаго. Аллагьу ТагӀалаяс витӀулев вуго Жабраил гӀалайгьиссалам, мун вилълъайила гъозда гьоркьоб хӀукму гьабизе айилан абун. Гьанже гьав щив-щив чи ункъо чи, цо хӀажичи вуго гьев, цо шагьид вуго, гъазаваталда хварав, цо гӀалим, цо сахаватав чи, гьав ункъавго чи. ТӀоцебе цӀехолаго шагьидасда: «Дуда кисан лъараб мун шагьидлъун гъазаваталда вагъун хвани дуе алжан щолила абун, кисан дуда лъарабилан?» Гъос абулила: «Валлагь, дида бицана гӀалимчияс». БитӀараб бугилан абулила гъосда. КӀиабилеб цӀехолаго хӀажичиясда: «Гьеб хӀеж къабуллъанани, дуе алжан щолеб дуда лъие бица бицараб?» «Валлагь, бицана дида гӀалимчиясилан», абулила. Гьанже лъабабилев гьав сахаватав чиясда цӀехолила: «Гьеб сахаватлъи, садакъа гьабун, сахаватлъун мун хьваданани, дуе алжан щолеб лъица бицараб дуе?» «Валлагь, бицана гӀалимчиясилан», абила гъосги абулел гьединго. Гьанже ункъабилев гӀалимчиясда цӀехолила: «Дуе гӀилму щвеялъе шартӀ щибин ккарабилан?» абун. Гьав гӀалимчияс жаваб кьолила: «Валлагь, дие гӀилму щвеялъе шартӀ кканинха гьав сахаватав чиясул сахаватаб квер, гьасул кумек, гьас кумек гьабун, гьелъ гӀилму цӀализе рес щун кканин». БитӀараб бицанин гӀалимчиясилан абулила, тӀоцев алжаналде кколин амру гьавила гъо сахаватав чиясде. Аллагьас гьаниб гьабураб сахаватлъи лъица щиб гьабунаниги, гьанжелъизегӀан гьабурабги, гьанже нахъеккун гьабизебги бицана, гьаниб гьабизе кколебги, Аллагьас тӀоцеве алжаналде кквене сабаблъун гьабеги. Аллагьас нилъ жакъа гьанир данде гьарурал гӀадин метер махӀшаралда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагун цадахъ Жаннатул Фирдавсалда ливаул хӀамдалда дандеги гьареги, гьев жиндир цӀар кколев ГӀурисев МухӀаммад афанди къуддиса сирругьуги, цоги-цоги машаихзабазул баракат, рахӀматал нилъеда тӀаса гунгеги, жакъа гьанир гӀадин кидаго рохалида тайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо суалал жаваб кьезе Датнурас МухӀаммад кьолев хъарай. Диналда жаниб гӀолохъабазул бугеб кӀвара, исламалъул цебетӀезабизе гӀолохъабазул кӀвара букӀаралъул бицин амма чӀуман суалха, гӀемер халатаб буго, диналъул вацал. Гьеб гӀакълу хӀисабалдаги кӀвар бугеб жо букӀин лъалеб жо буго. ГӀолохъаби тарихалда жаниб кидаго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул заманалъ байбихьун, гӀолохъаби бачана исламалъул кӀудияб иш цебехун. Кинабниги гӀолохъанлъиялда, жаналда, бажариялда хурханщинаб жо гьез гурони лъицаха бачараб. ГӀали радияллагьу гӀангьу, дов ГӀамру ибн ГӀабдулвудгун дандчӀвараб заманалда гьедин гӀолохъанчи вукӀана. Виххун дос абуна: «Ле, ГӀали, мун жиндир гьудул-гьалмагъас васлъун нахъе лъа, дида мун чӀвазе бокьун гьечӀо. Нахъе вахъин», досда гурхӀулев вукӀана дов тушмангицинха. ГӀалица чӀван реханцинги дов радияллагьу гӀангьу гӀолохъанчияс, микьус Умар гӀолохъанчияс. Гьелдаса байбихьун тарихалда гӀолохъабазулъ, диналъул вацал, бачара. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, къиямасеб къоялъ Аллагьас ункъо жо гьикъула чиясда: жиндир гӀумру киб гъос хвезабураб, гӀолохъанлъи киб гъос инабураб. ГӀумру гӀамру гьикъараб гьечӀо, гӀолохъанлъи хас гьабун гьикъулеб, гӀолохъанлъи киб кинан инабураб дуца гьикъулеб буго Аллагьас гъосда. Ризкъи киб дуца, магӀишат, яшав, гӀарац, цинги киб хвезабураб, ризкъи щиб гьабураб, дуда лъараб жоялда дуца щиб гьабураб, малъанищ дуда лъараб жо чиясдилан. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀолохъанлъи гьеб буго чиясул, гьедин цоги хӀадисалда батула, нужеца ворейилаха щуго жоялъул, гъанима босейила, пайда босейила щуго жоялдасан, гъолъул гӀаксияб щуго тӀаде бачӀиналде. Гьезда гьоркьоб буго, воре гӀолохъанлъиялъулго пайда босе херлъи тӀаде бачӀиналде. Цинги херлъиялъул жиндир рекъараб берцинлъиги букӀуна, гъолъ босулеб жо батӀияб букӀунаха, гъолъ босулеб жо хӀикмат, мудрость, цинги малъа-хъвай букӀуна, гьабулеб жо гӀолохъабаца гьабунаха кидаго. Гьелъие мисаллъун нилъеца бачина, цинги цоги цо гьанна къисаде, цинги цо асар гьабураб, нилъелъула, рахӀимагьуллагь, Ахбердил МухӀаммад Хунзахъа. Кинаниги Шамил имамас захъ арча гӀолохъаби гурищха рукӀарал гьел. Херал чагӀи нилъелъалаха, цинги къанагӀат гьабуна вагъун бажаруларо херал чиясда гьавщинаб заман гӀолохъабаца гурищ бачараб. Ахбердил, нилъеда цинги гъоб тарихалда ругел чагӀи, гъол цо батӀияб дуниялалъан, батӀиял чагӀи гӀадин рукӀун нилъер гъол цо маргьуялда ругел киниги цо-цо нухалъ гъодин кколгун, нилъ чагӀи рукӀана гъол. Гъодинаб цинги лъугьа-бахъин дова Чачаналъ араб мехалъ, цинги рахӀимагьуллагь имам Шамил Чачаналъ араб заманалда дос дова наиблъун танаха Ахбердил МухӀаммадги. Чачаназул вукӀана наибалзаби дова, ШугӀайб вукӀана, Батако вукӀана, цинги Ахбердил МухӀаммадги наиб вукӀанаха. Гьанже дов Ахбердил МухӀаммад гӀолохъанчи вукӀиналъ, мисал кколеб, гъов бусат вай дуя цояс берцин йихьулев, лъица аб тӀехьалда дида хъвама таржум буха, хӀакъикъат Аллагьас лъала. Цинги берцин йихьулев дов цо гӀадан ячинех, берцин йихьулев. Мана гьадаб чӀужу ячун лъикӀилан кколеб буго асда. Довго дов чачанал наибасда абулеб буго ас, значит, асул жиндирго гьудул-гьалмагъасда, божи гьудул-гьалмагъасда, Гьадаб цо гӀадан ячун лъикӀилан кколев чачанайха. Валла, ячинегилаха, тӀубазе бугила абулеб буго чачанас. Абизе бугила, дица тӀубалеб дивелъул ишин абун, иниги ун ва цин кинаб жо тӀубан, гьанже жакъа нилъер гӀадаб букӀинищ хехаб цинги, зеро къагӀидалда, мекъуде, шаргӀалда рекъараб къагӀидалаха, магьариги лъун, цинги шаргӀалда рекъараб бертинги гьабун, оси кьолиго гъояс. ТӀубалеб буго кинаб жо. Гьанже гъой гьакида рекӀинан, гъойган уни заманалда Ахмад МухӀаммад гъояс, рокъой уни заманалда гӀодулей йихьулей жинди бахӀарай. Гьасинги лугьун къатӀназе магӀу бацӀцӀунеб буго, щай гӀодулегин гьикъулеб буцинги, тӀехулеб буго щай гӀодулегин. Гъос бицунеб буго, жийгила гъой дуе жий кьура, гъо кинабниги тадбир гьабура, гъов чачанав наибасул, гъосул абун йикӀарай яс, жал цозе хидал чагӀи рукӀана, гъосие ячин йикӀарай чӀужу йикӀана жий, дуе цинги ячине бокьидал гъос гъодин хӀал лъазе течӀогун, щиб жо лъазе течӀогун, тӀубан кинаб буго дуе кьунилаха жин абулев гъоясалъ. Ахмедул МухӀаммад вачӀун вуго, рахӀимагьуллагь, дов цинги наибасухъе доясги нахъе ячун, чӀортоги бачӀун буго, гъосалин жимараб чӀорто бачӀун буго гъос, чӀартил жаниб батулеб буго гъосул къотӀараб жиндир килищ. Гьаб бугила жинца гьалда хъвараб жо. Майра доб бахӀарайги нахъе, Аллагь разилъагин. Гьего, гьединаб къиса буго нилъер, диналъул вацал, берцинлъи бала гӀолохъабазул рукӀа-рахъиналъул. Гьедин нилъер дарс, гьедин гӀолохъабазул цинги наслу, гьезул нация цоял гӀадамал ккола нилъ, гӀолохъабаца бачине ккеларищ, диналъул вацал, мажгитги гӀолохъабаца бачине ккола. Гьабурщинаб бицарщинаб хӀалтӀи гӀемерисел гӀолохъабазе буссараб буго. Гьанжани цережун хӀазбисараб гъоб, кинабниги хӀалтӀи чагӀазе харжчӀезабиги, гьаб жаниб къачӀанчӀезабиги, кинабниги жо гӀолохъабаца бачине. ЧӀахӀиял чагӀазул батӀи букӀунарищха? Гъозда гьикъила, гъозда данбала, гъоз малъила. Нилъ гӀолохъабаца тӀаса рехун. Буго битӀараб суал битӀаралъе гӀиллаги малъула. БукӀуна цо ахӀмакъаб пикру, гӀадалаб пикру, доб Советский Союз заманалъ бачӀараб батилин тола дида доб, дица доб, доб херлъараб мехалъ гьабизе дин тиларищин, кӀудияв гӀураб мехалъ гьабиларищин абуралъун бугеб, гьанжегойищила, кӀалал кколин ан, жиги-жиги рагӀула, саламатал чагӀаца абулеб, 15-ги, 17-ги, 16 сон барав чиясда кӀудияв гьединал къоги бухьила, жиги гьанжего кӀал ккезе ккеларила гьасилан абулеб рагӀула. Гьеб мехалъ магӀна щиб, ахӀмакълъи гьечӀищха, диналъул вацал? Лъил бугеб гьеб херлъизегӀан хутӀилин, гьеб мехалъ херлъараб бажарилин лъица гьезда абураб? ГӀолохъанлъиялъул дуца воре пайда босе, херлъилалдейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас щай абураб? Дов херлъараб мехалъ, бокьа-бокьараб жо бажарилин, херлъараб мехалъ бажаруларо дов. Дов гьабизе ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьеб ахӀмакъаб пикруялдасан нилъер рацӀцӀалъизе ккола. ГьечӀо нилъер 99 сон барав ватаниги, 110 сон барав ватани, херав чиясдаги, жакъа жиго тӀегь гӀадин вугев, гьадин жиго бацӀ гӀадин вугев гӀолохъанчиясдаги хвел цо бакӀалда гьечӀищ? ЦохӀого манзил буго кӀиясда гьоркьохъалда. Досда рикӀкӀ гӀагарда, асдаса рикӀкӀад гьечӀо гурищ доб? Нилъеда бихьуларебгунищ гьеб бугеб? Цинги диналъул вацал, гӀолохъабазда тавфикъ кьеги, жидеда Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо буго. Цинги гьадинго гӀалайгьиссалам аварагасул, цинги хӀадисалда бугин бицун рагӀана цо гӀалимчияс: «الشباب رائحة الجنة», гӀолохъаби ругила алжаналъул махӀ. Ай, алжаналъ махӀ берцинарулел гӀадамал ругила гӀолохъаби. Алжан босизе, цинги къеркьезе ккеларищ тӀоцере гӀолохъаби. Гьез нух лъун гуронани, гьелъие жоги букӀунаро. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги. Гьанже цоги суал буго гьаниб, ахирзаманалда гӀемерал чагӀазда унтараб. Цинги гӀемераллъун ругел чагӀазул тӀад къил-къалги къеркьейги тӀад бугеб хвел-хобалда хурхараб суал. Диналъул вацал, гӀемерав чияс цо ахирзаманалда я имамзабазда бицине лъан бачӀунаниги, имамзабаз цинги бицунеб жо бичӀчӀизе бокьичӀого магӀнаби гьарун ратаниги, ахирзаманалда буго, цинги гьаб хвел-хобалда хурхараб жо сабаблъун имамзаби садакъа гьукъулел чагӀилъун лъугьун руго гӀадамазда гьоркьоб. Гьанже дун нилъер районалъул имамзабазулги имам вугелъидал дица бицунеб жоги, гъоз бицунеб жоги цого букӀине ккола, гьадин гьенекь гьанив щиб дица бицунеб жо. Чи хвараб мехалъ, диналъул вацал, паризаяб жо буго ункъо жо. Хварав чи чури, мусру бай, жанаизалъул как бай, хабалъ лъей. Гьеб ункъабго жо буго фарзу гӀайн, щивав чиясе гьабизе кколеб обязательно жо. Гьеб жо гьабичӀого чара гьечӀо лъиениги. ТӀоцебесеб расход мухь кьун гьабизе кканиги, мухь кьунги гьеб жо гьабизе ккола. Жакъа нилъер бусурбабазулги магӀарулазулги яхӀ-намусалъ гьеб жо мухь кьун гьабулеб жо бусурбабазани гурого, мухь кьун гьабулеб жо нилъер букӀунароха. БукӀине хъванги батугеги, мухь кьун гьеб жо гьабулеб заман бачӀунгеги нилъер магӀарулазда. Гьанже хадуб нилъеца кӀвар кьезе кколеб буго, диналъул вацал, тӀоцебе инсанасул Аллагьасда гьоркьосел хӀукъукъазде. Гьав чиясул бугищ хутӀараб паризаяб как, паризаяб кӀал, закат, сахӀ, назру, кафарат, хӀаж-гӀумра. ТӀалъунги букӀун гъосда бачӀун тараб хӀаж-гӀумра. Гьеле гьезда ратанани гьав чиясул рехсарал жалазул цониги жо, гьагъазул цохӀониги жо тӀубачӀо бугогӀан заманаялъ цо капек, цо гъурущ, Нахъа ругел бесдал лъималазегицин тезе гьечӀо, гьагъаб жо тӀубазе буго. Гьагъаб жо буго первый жо, тӀоцебе тӀубазе кколеб жо буго лагъ хварав чиясул Аллагьасда гьоркьосеб хӀукъукъал. Гьанже, масала, хӀежги тӀалъун, хӀежги тӀубачӀого чи хун ватани, гьав чиясул мина-къай букӀа, кинаб жоги, цинги бичун, цо рахъалде ккезабун гьав чиясул хӀеж борхизе расход гьабизе ккола. Как кӀал батани, как кӀалалъе кафарат бахъизе ккола. Цинги закат сабахъани батани, гьеб тӀубазе ккола. Надру кафарат батани, гьеб тӀубазе ккола. Гьеб жал тӀубачӀого рес букӀунаро. Гьеб жал тӀубачӀого цоги жо гьабизе лъугьани чи, гьагъав чиясе, кьолев чиясеги хӀарамаб букӀуна, хварасеги пайда букӀунаро, босулесеги хӀарамаб букӀуна. Гьеле гьеб хӀарамлъиялдаса нужгоги, жамагӀатги, хварав чиги цӀунейилан буго имамзабаз абулеб. Гьеб бакӀалда бегьулареб жо бугищ? Цо. КӀиабилеб иргаялда. Гьанже Аллагьасда гьоркьосел хӀукъукъал тӀубан хъвараб мехалъ, диналъул вацал, гьагъав чиясул букӀун батанани гӀадамазда хурхараб хӀакъ. Чияе кьезе бугеб налъи, чияр бикъа-хъван бураб жо, гьагъаб жо тӀубазе ккола Аллагьасда гьоркьосеб хӀакъ тӀубан хъвараб мехалъ. ТӀубан гьечӀонани, дие кьезе налъи букӀаго пуланав МухӀаммад хвараб мехалъ, жамагӀаталъе садакъа-хайрат гьабулев гъосул лъимал рихьанани дида, вагь, дир ракӀ букӀинарищ жужахӀалъул цӀа бугила гьазе, жиндир налъиги бецӀичӀого гьаз гьабулеб жо щибилеб букӀинарищ дун? Гьав хварав чиясул гӀадамазе кьезе бугеб налъиги хӀакъги, бикъа-хъван бураб жоги, хӀалица кколеб жоги бецӀизе ккола, мина-къай букӀа гъоб, ракь-мулк букӀа, боцӀи букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьанже ирга щола, гьанже балагьула гъосул, цинги васият хъван батанани, гьанже васият хъван батани, гъосул боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа, гъов чияс бихьизабураб лъикӀаб рахъалде буссинабула. Васият хъванги батичӀунани, нахъа ругел ирсилалги гӀисинал ругонани, балугъалде рахинчӀел, ялъуни чӀахӀиял руго, гӀакълу-лъай гьечӀел чагӀи руго, гъозолъ рукӀине бегьулел гӀакълу-лъай гьечӀел чагӀи. Гъол чагӀазе кколеб, гӀисиназеги гӀакълу-лъай гьечӀезеги кколеб бутӀа цояб рахъалде ккезабун хадусала, гӀакълу-лъай бугел, камиллъараллъун ругел, нахъа ругел ирсилал разилъун гурого, гъосда хадуб гъосул жиндирго боцӀигицин хадуб биччаларо шаригӀаталъ. Нагагьлъун биччанани, гьал лъималазул хӀакъги цояб рахъалда лъечӀого бесдалазул, гьагъаб жо мунагьалда ккола, хӀарамаб букӀуна гъоб жо кьезе. Садакъа кьезе гуро хӀарам букӀунеб. Гьагъазул балугълъиялде рахинчӀел лъималазул боцӀи кьезе букӀуна хӀарамаб. Щай? Гъоз жал рази ругел инсудаса гъоб кьезе 10 сон барав васас абунани, жиндир бугебщинаб жо инсуда хадуб кьезе рази вуго дунила абунаниги 10 сон барав васас, 15 соналде щун балугълъичӀеб мехалъ гъосул гъоб рагӀи къабул гьабуларо шаригӀаталъ. 15 сон базегӀан гъосул бетӀергьанаб жо цояб рахъалда лъезе ккола. Гьанже гьагъал лъималазул хӀакъги батӀа гьабун бахъараб гъоги ратичӀунани, Аллагьасда гьоркьоб хӀакъалги тӀубанани, гӀадамазда гьоркьоб хӀакъалги тӀубанани, бесдал лъималги нахъе гьечӀонани, нагагьлъун ратанани, эзул рахъги цояб рахъалде ккезабунани, гьанже гъоркь хутӀараб жоялъул лъабго бутӀаги гьабун цо бутӀа лъикӀаб рахъалде буссинабейилан ахӀулеб буго имамзабаз. Гьабугейилан гуро ахӀулеб бугеб. ЛъикӀаб рахъалде кье, нужего батулелъе кье, цо кьураб мехалъ 700, 1000 гъурущ кьураб гӀадинаб кири батулеб гӀадинаб бакӀалде кьейилан ахӀулеб буго нужеда, диналъул вацал. Гьанже гӀадамазда мекъи бичӀчӀиялъе сабаблъун ккараб цо суал буго. Гьас щиб абулеб бугеб? Жакъа нужеда бихьулеб буго гьаб мажгит. Дун хвараб мехалъ, гьабалда моркъокь къарши тӀамун буха. Дица дун хвараб мехалъ, дун хун нахъе тараб боцӀиялъул гӀарац гьаб гӀарцуде дир лъималаз моркъокь къаршиги кьабун, тӀамунанидай дие пайда букӀине 100 000 гъурущде, масала. Гьаб 100 000 гъурущде боси-босун оцги хъун, чедги гьанги нужее бикьанидай дие пайда цӀикӀкӀараб букӀина. Нужеца пикри гьабе гьаб жоялъул. Кинаб букӀине, диналъул вацал, нужеца кьезе жаваб. Гьалъул букӀинарищ, гьаб нахъе бугогӀан заманаялъ бачӀунеб нилъер копилкаялде доход, нилъер счёталде бачӀунеб доход букӀун нилъеда. Гьаб жо буго нилъеда абулеб жо. Цебе заманалда, диналъул вацал, гьанже нужеца кьезе бегьула суал: ХӀусен МухӀаммад афандил гӀури, нилъер цере рукӀарал гӀалимзаби, бакълъа вугев чи гъору заманаялъ, ХӀамзат устарул заманалъ гъоз щай халкъе, гъомеха щай кьолеб букӀараб, гьанги, чедги, чакарги, кеметги, пахъухъги щай кьолеб букӀараб абизе бегьула нужеца. Жакъаги кьезе бегьуларила гурелъидал абулеб бугеб. Жакъа имамзабаз ахӀулеб буго пайда цӀикӀкӀараб бакӀалда кьела. Гъомехалъ гӀадамал рукӀана ресукъго, язихъго рукӀана, диналъул вацал, нужеда лъала чӀахӀиязда гьеб. Рокъоб кваназе чакар босизе, ролъ босизе, хъвезе гӀиятла жо босизе, хӀайван босизе рес гьечӀеб, ТӀад рецӀел ретӀел босизе рес гьечӀеб ресукъа заман букӀун, накабазда, гӀункӀкӀукьазда жубараб ретӀел ретӀарал, цинги тукаде ине кканиги, чакар ролъ босизе кканиги, очередал чӀезе кколеб, талоналда гуро кьолареб заман букӀун, гӀадамал ракъараб заман букӀун, гьеб мехалъ кьейила гъозие кьолеб букӀана, мустахӀикъаб гъо букӀана. Жакъа къоялъ гӀадин нилъер ралел мадрасабиги, мажгиталги, нухалги, кьоялги жамагӀатазул букӀинчӀо гъо мехалъ, букӀанищ гъо? Гъо букӀаравани гъозги абилан гъобе кьейила абун. Жакъа гӀилму тӀалаб гьабулев мутагӀалимасе кьураб жо. Цо гъурущ кьуни 700-де щвезегӀан цӀикӀкӀинабулеб буго, 700 гъурущ кьураб гӀадинаб кири букӀунеб буго. Гьанже Аллагьасул цӀоб буго МухӀаммадил умматалъе цо лъикӀлъи гьабуни 10 кири хъвала, цо чиясе цо гъурущ кьуни 10 кири кьураб гӀадинаб кири хъвала. Амма билълъунеб садакъаялъе кьураб мехалъ, нилъго хвараб мехалъ хадуб бачӀунеб садакъаялъе кьунани, аварагасул хӀадисалда буго гӀадин, чи хвараб мехалъ чиясул гӀамал къотӀун ккола лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Билълъунеб садакъа. Билълъунеб садакъаялда гъорлъе щиб бугеб? Бараб мажгит, нилъеца гъо цебе бицараб, байбихьуда бицараб хӀадисалда рукӀана гьал билълъунеб садакъа жасон. Бараб мажгит, бахъараб лъим, бахъараб цинги нух, цинги мадраса, чӀараб гъветӀ, нилъ цереса ананиги нилъеца гьабураб гӀамалалъул асар, нилъ цереса ананиги гӀадамаз нахъа ругез пайда босулеб букӀунеб жо, гьеб жо буго билълъунеб садакъа. Гьеб бакӀалде буссинабейилан абулеб буго нилъеда жакъа гӀалимзабаз. Цинги нилъер садакъа. Амма чӀанани цо чи, валла, жинца гьабилароха, дов умумуз гьабулеб букӀараб жо гьабила дица, цинги чедги гьанги бикьилавун бикьеха, лъица гьункъун вугев, бикье. Гьавгоха жиндир бокьун дагьаб пайда босулев чи. Пайда цӀикӀкӀараб босилавли, дие кьейилан абулеб гьечӀелъул, МухӀаммадие кьейилан абулеб гьечӀо, абулеб буго, пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде кье, мажгиталъе кье, нухалъе кье, лъим бахъе абун. Аварагасул заманаялда цо чи вачӀун вуго аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир эбел хванила, жинца гъолъие щиб дила гьабила хадуб бачӀунеб жо. ГӀарабиязул доба бищун дефицитный жо щиб бугеб кколеб жо хӀилла суал чагӀазда? Лъим гьечӀищха? Дуца гъуй бухъейилан абун. Авараг гьанже эбелалъул цӀаралда гъос гъуй бухъун буго. Гьелаха къоде лъим, гьав лъададаса пайда босулеб хӀайванниги, инсанниги, гъед хӀинчӀниги бугогӀан заманалъ гъов чиясе бачӀунеб доход букӀуна, диналъул вацал. Жакъа доб аварагасул мажгит, Маккаялда бугеб, КагӀба бугеб хӀарам, гьадаб базе гӀахьаллъараб цо гьитӀинаб доб михьи щуяб бусенагӀанси ракьунаниги, доб бакӀалъе ракьула чагӀазул доход жакъа бихьулеб жеги къо банагӀан цӀикӀкӀун гуро дагьлъулеб гьечӀо, нукъсанлъулеб гьечӀо доб. Жакъа гьаб мажгит, диналъул вацал, цо нухалъ гурони баларо. Гьаб мажгит уже камилго бан буго, къотӀисаги жанисаги тӀубан буго гьаб жо. Гьаб мажгиталъе гӀахьаллъи гьабурал чагӀазул гъов доход щвана гъозе, гьабичӀого хутӀарал жалгун махӀрумлъана гъолдаса. Жиндир чи хвараб мехалъ, цевеса чи хвараб мехалъ, гьанир расход гьабурасул хварав чиясе хадуб бачӀунеб жо буго, гьанир расходги гьабичӀого гъов гӀакаги хъурав, оцги хъурав чиясул гӀакалъулги оцалъулги гьанги лъугӀана, гъовги кванана, лъугӀана гъосул садакъа. Гьагъадин хадуб бачӀунеб жо гьабейилан абулеб буго имамзабаз нужеда. Нужеда гьеб бичӀчӀа. Гьанже гъоб гьабиларо, аб цуяб гурогули абуни гьабугеха. Амма хӀарамаб гьабуге, хӀарамаб садакъа гьабуге. ХӀарамаб садакъа букӀуна Аллагьасул хӀакъги тӀубачӀого, гӀадамазул хӀакъги тӀубачӀого, нахъа ругел бесдал лъималазе кколеб мал цо рахъалде тӀезабичӀого гьабураб садакъа. Гьеб буго хӀарамаб. ХутӀараб хӀарамаб гьечӀо. Амма пайда цӀикӀкӀараб рахъ буго нужеда бихьизабулеб. ГьечӀого гьеб жо нужеда бичӀчӀулареб батани, суал кьезе бегьила вахъун тӀадего вокьарав чияс. Дица щибаб росулъе щвараб мехалъ борхула гьеб суал, цинги щай дида гьеб бищун гӀемераб дандчӀвалеб унтараб суал бугеб гьеб. Нужер батани, гьелда суал кье, гьанже цо кӀиго рагӀи абизе МухӀаммадие рагӀи кьела, ахиралда цинги какбал заманги щолеб буго, лъугӀана цоги-цоги рагӀи кьезе чагӀи рукӀана, цинги нужеца гӀайиб гьабугеха, заман халас мукӀана. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу, хириял диналъул вацалги яцалги. Нилъеца гьанже бищун кӀудияб шукру, хӀамд, рецц буго нилъер мацӀалда, нилъеда бичӀчӀулеха, нилъер рахьдал мацӀалда нилъеда гьабгощинаб вагӀза-насихӀатги гьабулел, нилъер амру-нагьюги гьабулел гьал гӀалимзаби гьаб бакӀалда рати. Гьел кир ратарал гьел? Гьел гӀодор ратарал чи гуро. Гъол руго дов ГъазимухӀаммад имамасги, Шамил имамасги, нилъеца рицунев ГӀабдурахӀман хӀажиясги, ХӀасан апандиясги, гьав ХӀусейн МухӀаммад апандиясги, дузда релълъарал гьадал гӀадамаца, гьадал гӀадамазул баракаталъ жакъа гьале нилъеда ратун руго, нилъер мацӀалда, нилъеда бичӀчӀулеб къагӀидалдасан Къуръанги хӀадисги нилъехъе ма абун кьолел гӀалимзаби. Гьабгощинаб вагӀзаги, гьабгощинаб хабарги гьал чияца лъие гӀоло гьабураб гьаниб? Гьаб жо гьабуна тӀоцебе дицаги, хадуб нужецаги, гьагъаб бицараб жоялда гӀамалги гьабизе, гъозда хадур къапун маххал гӀадин нилъ рукӀине. ГӀолохъабазул бищунго тахалда нужее бугеб жо буго, гӀолохъаби. Аллагьас нужер баракат лъеги, рохараб жо щиб букӀунеб? Бищун рохараб жо букӀуна гьагъал дица церехун рицараб мухъилъ, гьагъаб чӀирилъ нилъ маххал гӀадин чӀей. Цебе ккара-ккара бица-бицарасул бица-бицараб жоялда хадурги рилълъун, теречӀого, гьитӀаричӀого, гьагъал чӀахӀиял чи чӀищха нилъер цере ругел, аварагасдаса бахъараб бачӀараб силсила буго гӀодоб. Гьагъал гӀадамазул нухги ккун, гьагъаб бакӀалда маххал гӀадин нуж рукӀин, гьеб жо буго, Аллагьас нужее тавфикъ гьабеги, хадубги. Гьанже кӀиабилебги, бихьинал бихьиналлъун рукӀине ккола. Руччаби руччабилъунги рукӀине ккола. Гьеб мехалда лъан нилъер районалъул имамас бицарабщинаб гӀадаталги, гьагъазда релълъараб цогиябги, бихьинал бихьиналлъунги рукӀанани, руччаби руччабилъунги рукӀани лъугьунеб жо буго. Руччабалъе хӀинкъани, гъолъул жо кколаро. Гьа, гьедин букӀуна, дузаби, гьеб жоги. Гьанжеги дица цо тамашалъ гьабураб жо ккана гьаниб гьадинаб жо. Цо вопрос бачӀана гьаниб тадрисалъул хӀакъалда. Я вац, нечез ккеларищ нуж гьаб тадрисалъул хӀакъалда вопросал гьаб цебе бачӀинего? Гьаб бакӀалда вачинего вачун, гъо вас, дуба гӀасаб чиясда лъала гъо, гъо ГӀумар асхӀаб. Гьагъав вас вачӀинего вачӀун гьагъаб тадрисалъеги, гьагъаб жоялъеги, гьаб бакӀалда ритӀе абураб заманалда нужеца щай, вас, лъимал ритӀуларел нилъер? Вопрос гьечӀищ, вас, кӀудияб жо? Чан соналъ, вас, гьагъав чи, гьагъав Абубакар абулев чи дица, вас, эхедего вачун, гьаб бакӀалда чӀезавун вугев тадрисалъеги, гьелда релълъараб цогиялъеги, гьелда релълъараб цогиялъеги щиб гьабун бугев, вас? Щай, вас, нуж рачӀунарел? Щай нужеца гьаб тӀалаб гьабуларого бугеб гӀилла? Гьанже вопрос буго, гъоба кьун бугелъул гъо вопрос. Гъо вопрос кьедал бицун жо буго дица гъоб нужего. Гьабехале, элтӀе тӀадеги нужеда вихьула, анкьида жаниб дуба цо нухалда киналниги гьал лъималги гьал чиги цадахъ ракӀарун дуре гӀурире, доб бакӀалде данделъизе данделъун доб бакӀалда дарс букӀуна. Ну, щай, вац, гьадаб дарсиде рачӀунарел, дура гӀури ругилалги, гьани ругилалги, зиури ругилалги, дура къахӀи ругилалги? Нужеда ругеб багьана щиб дуреги рачӀине, тадрисги гьабизе, гӀелмуги босизе, цогиги босизе? Гьанже гьагъаб жо, Аллагьас нужее киназениги тавфикъ гьабеги, дузаби, гьагъаб нилъер гъол лъималаздаги ха, гъол чӀахӀияздаги гьаз абураб къагӀидасан, гьанже нилъ жагьилзаби ругоха, гӀалимзаби гуро. Гьал гӀалимзабаца бицараб жо кквезе Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьазда хадур рукӀинеги тавфикъ гьабеги, дузаби, нилъее кинацаниги. Гьаб мажгит гӀемерав чиясул кумекги, гӀемерав чияс боцӀиги кьун, гӀемерав чияс хӀалги кьун гьадин бахун чӀезабуна гьаб жо. Гьаб жоялъеги нилъеца гьеб бакӀалда гьанже гӀемерав чи данделъун вугелъул гьаб бакӀалда цо дугӀа гьабуни бокьилаан гьаб бакӀалдаха. Гьеб мехалда гьебги ахиралда гьабизе ккелаха нилъеца. Гьанже гьал бертабазул вопросги буго гъолдаго цадахъ. Гьал бертабин абулеб жо, нилъеца гӀунтӀизе бегьуларо, диналъул вацал, исламияб жоялда нахъаги русун, гьанже дун халалъун ккунав наз гӀайиб гьабилар батила. Руччабиги бихьиналги жубараб исламияб данделъи букӀунаро. БичӀчӀулугин нужеда. Гьеб жо данделъи букӀунаро. Аварагасул равхӀани жаниб бачӀунареб мажлис исламияб букӀунаро. Исламияб къагӀидаса малид абулеб бугин абун, руччаби лъалареб, бихьинал лъалареб, жуба-гъубараб хӀапу-чапураб буго, вац, нужеца. Нужеца букӀине кколеб, аварагасул равхӀаниги жаниб бачӀунеб, гьимаха нилъгун нилъекьаги нечолареб, гьединаб мажлисал гьаризе, гьев вас гӀей кӀудияб рохел гьечӀищха? Гьедин гьабизе Аллагьас тавфикъ гьабеги, дузаби. Гьанир рачӀарал гьалбадериги Аллагьас жо бугоха. Тавфикъ гьабеги, гьанже гьазулги гьаниб чӀараб гали рикӀкӀун Аллагьас мунагь чурагиха, Аллагьас кьеги гьазе киназениги даража. Гьанже жакъа вохунги вуго, нечонги вуго нужецаха. Аллагьас гьанже къабул гьабегиха. Гьанилъер кинабниги гьабураб мажлисги Аллагьас рохалида нилъ данделъизеги хъван батайги. Гьаб районалда жаниб киб данделъи гьабулеб бугониги, цинги росабалъги, цехебеги, къватӀирги, гьаб молодёжалъ, саламатал Шамилский районалъул молодёжалъ чӀваз, АхӀараб мехалъ кумекалъеги ратула, малъараб къваригӀараб жоги гьабула, организовать кумек гьабулел чагӀи руго, цо-кӀиго рагӀи абизе гьезул бетӀер рагӀула, Суракъат гьанив, цо-кӀиго рагӀи абизе гьесие рагӀи кьела. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дица къокъ гьабила, дие гьедин рагӀи кьезе ккунги букӀинчӀо, кьезе рекъарав чи гьечӀо, гьитӀинав чи вуго, гӀелму бугев чи гьечӀо. Дица хас гьабун цо гӀолохъабазе абилаха, гӀолохъабазе, гьаб гӀолохъабазе главный нилъ гьал цере тарал имамзабазе нахърилълъине, хасго гьаб гӀолохъабазе абураб къагӀидалъ, солдатал, нилъ солдатал ккола, нилъ солдат гӀадин гьазда нахърилълъине тӀад калам бицичӀого нилъее тавфикъ кьеги. Хас гьабун, гьанже цинги гьав имамас тӀадкъараб жо букӀине кколеб хӀалалъ, тӀубанги бажаруларого букӀуна, гьанже тӀаса лъугьун теха. Цинги Аллагь разилъеги, Аллагьас нилъее мажлисги азарде бахинабеги, Аллагьас къабулазда гъорлъе нилъги рачаги, Аллагьас цинги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул байрахъалда гъорлъ ливаул хӀамд, Фирдавс алжаналда данде гьарулъун ратаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Гьанже, диналъул вацал, киназулго гьаб бакӀалде бахъараб гали рикӀкӀун Аллагьас нилъее ажруги кьеги, зияратги къабул гьабеги, мажгиталъе квер бакъарал, цинги кумек гьабурал, цӀар-цӀар рехсон бажаруларо, кинабниги чиясул гӀахьаллъи букӀуна, росулъаги, къватӀисаниги гӀазу гӀахьаллъи гьабурал чагӀи, цинги цоязул цӀар рехсарани, цоязул гьоркьоб хутӀула, цинги киназулго Аллагьас аза-азариде бахинабун къабул гьабеги, бищун хӀажалъараб, бищун къваригӀараб къоялъ, цинги махӀшаралда Аллагьас цеве щвараб къоялъ, къиямасеб къоялъ батулеллъун букӀаги гьеб. Цинги гьабуралъун бугеб садакъаги къабул гьабеги, гьаниб гьабураб зияратги къабул гьабеги, гьанжеги ахиралдаги кантӀизе бокьун буго хасго микьивре жамагӀат, гьаб мажгит бай, цо жо лъугьана, кьучӀ лъураб гӀадин жо ккана, нужеца гьаб мажгит бан гӀоларо жамагӀат какалдалъун гӀуцӀе. Имамасги нужее тадбир гьабила, цинги жаниб тадрис гьабизеги, цинги хатму салаватги, тадрисги, доб жоги гьабулеб гьечӀони пайда букӀунаро, пайда букӀун букӀиналъе цо мисал бачина, цо дагь халалъун ккананиги, нужеда ракӀалда буго, жамагӀат, гьанжеялъа чанго соналъ цебе ХӀамзат устарасул зияраталда бан буго кӀудияб мажгит, сверун бакӀги бугеб. Гьечӏищха? Гьадабалда ГӀабдуллагь МухӀаммадица абун букӀана дозда, гьаб мажгит бан гӀоларо, гьаб мажгит хӀалтӀизабизе ккола, жаниб тадрис гьабичӀого гьадуб жо лъугьунарилан. Гьадаб мажгиталъ бана, диналъул вацал, 10 хадуб сон чӀобого. Яни чиго гьечӀого. Доб бугеб куцалда ракӀ бухӀун ХӀасан ХӀусейницаги МухӀаммадцаги бачун мочӀолъа группаги битӀун, ва вукӀарав мугӀалимги витӀун, дова жамагӀат рузманги балеб, цинги, яни къо какги ахӀулеб, жамагӀатги гьабулеб, тадрис гьабуна, гьеб мехалъ хӀалтӀана доб мажгит. Доб мажгит бай бан гӀоларелъидал, мажгит нилъеца сундуе балеб жо, гӀибадаталъе балеб жо гурищ, жамагӀат какалъеги, игӀтикафалъеги, хатму салаваталъеги, тадрисалъеги балеб жо буго. Гьоб байбихьиги гьабун, аслияб мурад кӀочонтизе бегьуларо, гьадалда релълъун гьаб букӀун вутӀизе, нилъеца жигар бахъе, диналъул вацал, цинги гьаб мажгиталда жаниб рухӀияб рахъалъ, батӀинияб рахъалъ гӀунтӀизе. Нужеца Аллагь разилъаги, халат гьабиялдаса тӀаса лъугьа, цинги цо-цо гӀемер щоларо рукӀина гьадинаб бакӀалда, хасго дун гьаб бачунев чи гӀемер кӀалъан ккола, ккараб гъалатӀалдаса, ошибкаялдаса тӀасаги лъугьа. Нужеца Аллагь разилъаги, гьанже дугӀаги гьабун, нилъеца какги бан лъугӀизе тела. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الفاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.